Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппит. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, Ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы, бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар, ис көҥүлүҥ сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл, сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр. Куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр. Эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын, быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Наһаа үчүгэй үөрэх буолла, куоланы кытта көрсүһүү буолла. Күн Боотуровна бэйэтэ туох хайаата эмиэ тренинг курдук ыытта. Үчүгэй баай туһалаах баайа дии саныыбын. Дьон хайдарыгар, үүнэригэр, мэйиитэ сааһыланарыгар наһаа үчүгэй программа диэн толкуйдаатым бэйэм сан барда үчүгэй. Бэйэтэ эмиэ туһунан суоллаах-иистээх киһини Альбинаны Сааҕырбытыгар ылабыт да. Киэнэ именно барда сахалыы, аны сахалыы буолан киһи өйүгэр тиийимтиэ, хас биирдии саха киһитэ маханахпар маннык туоҕу үөрэҕэ бараҕара ордук буолуо дии саныыбын. Дьону кытта билсээһин, эҥин буоллаҕа дьон наһаа главное Үлэһаастаах, аҕамһаастаах дьоннор олору дьиэлэригэр олор соҕотохсуйан олоруох кэриэтэ манна кэлэн дьону кытта билсиһэн иһин арылдьыйаллара наһаа үчүгэй дии санаатым мин бэйэм. Лично мин бэйэм дии санаатым. Эһи бу духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги тутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕалааҕарыгар кэлэрбэр олох Дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым, хайдах эрэ миин бу уйулҕа лааҕыра бэйэтэ угуйан, ыҥыран, мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерын сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт. Наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр. Дии, хайдах киһи да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алты күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотуровна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннинэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологически даҕаны, физически даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Сэрдээх эрэллээх анаҕа киирин. Бу күн Боотурумна лааҕырыгар кэлэммин сүрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын, сүргэм көтөҕүллэн, элбэх билиини ыламмын, иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка хоруйбутум как в раю диэбитим. Кырдьык даҕаны я в раю! Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста. Бэйэҕит уйулҕаҕыт уйулҕаҕытын кытта үлэлэһин. Уйулҕа туруга соччото суох буоллаҕына ыарыы кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балы-балы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрү көрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Кырдьык маннык астык бастыҥ кыыс оҕо Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһах тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу хараҥам диэн миккин бэйэҕин Искэр сэнэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргыый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биирбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин оонньоон эппэппин Үрүҥэ харата барыта баар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык миигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балы-балы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ көрүүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Киһи күнэрэ этин көрөн талар сатаммат Көлөгүн өрүтүн мыынар ол тахтаабат Хайдах да буол диир диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҥам буол Эйэхэ ананар бу киэҥ дуол Чэрэ чэккэлии чиҥник чиккэлии Чэмэлии чэлгийии чэйии чиҥчийии О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балы-балы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ көрүүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Үтүө киэһэнэн! Үтүө киэһэнэн күндү сахам саҥалаах сахам дьоно! Бүгүн саҕалыыбыт биһиги кулинарнай биэриини. Инньэ диэн. Туох да ас астаары олорор курдукпун дии. Иһиттээх хомустаах олоробун. Тоҕо бу маннык иһиттэнэн хомустанан олорорбун. Мантан салгыы кэпсиэҕим. Билигин саҥам хайдах иһиллэрий? Саҥам хайдаҕый? Аһа. Саҥам сүдү иһиллэр буоллаҕына плюста туруорун. Ким ас астыырга бүгүн бэлэмий? Аһа, үчүгэй. Тэбэт. Көстөрү мигин үчүгэй. Дорообо, дорооболорун. Аһа, Прасковья дорообо. Иһиллэр үчүгэй. Дьэбэт, бизнес туһунан. Бүгүн киһи бизнеһин хайдах сааһылыыбытый диэн уопсайынан үп-харчы диэн ааспыкка бу хас да вебинар устата наар этэн таҕыстым харчы диэн энергия буоларын туһунан дии. Аны билигин бу харчы хайдах, бу энергия хайдах киһиэхэ эргиллэн кэлэрин туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Онно этиэхпин баҕарабын, бизнес диэн ас астыыр курдук. Ким ас астыырын сөбүлүүрүй? Аскытын астыыры ким сөбүлүүрүй? Уонна төһө саҥаттан саҥа аһы хайыгыный? Рецептэригин оҥороҕунуй? Аха, мин плюс үчүгэй, мин соох диэн. Аха, вот, кимиэхэ эрэ возможность суох. Аха, сөбүлүүбүн эрээри возможность суох, наһаа үлэҕэ түһэн хаалыы дуу, эбэтэр атыҥҥа туох эрэ бириэмэни онно аттараһыйдыы. Бэлэми сиирбин сөбүлүүбүн, сөбүлээн рецепт суох. Э, дьэ бүт эрэ, Ольга. YouTube тобус толору рецепт. Муза киирдэҕинэ эрэ наһаа буолбаттах, соччо суох, от души. Уопсайынан бизнес диэн киһи ас астыырын курдук эмиэ ингредиеннэртэн турар. Дьэ ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит, ханнык туох ингредиеннэртэн турарын. Аха, солом суох курдук дии биирдэ эмит. Сололооҕум буоллар астыан этэ да Виктория. Сөп. Буоларын курдук, эмиэ эрдэттэн сэрэтэбин, санатабын, бүтэһигэр дылы вебинарга олорбут киһиэхэ бэлэх күүтэр, харчыны оҥоруу эргимтэтэ. Ким түмүгэр дылы вебинар бүтэһигэр дылы олорбут киһиэхэ харчыны оҥоруу эргимтэтэ. Ол аата тугуй диэн харчы ханнык эргимтэнэн кэлэрин туһунан ол ону эмиэ буоларын курдук сүрдээх интэриэһинэй билиини бэссиэҕин, киһи харчытын хайдах эргитэн аҕаларын уонна ол эргитэн аҕалара туохха олоҕурарын, ону бүтэһигэр дылы олорбут киһи ылыаҕа. Интэриэһинэй да. Кимиэхэ ким билиэн баҕарарый бу харчы эргийэн кэлэр эргимтэтин? Аха. Мин астаатахпына туох баар куһаҕан санаам барыта ааһар, астынабын аҕай астыырбын да, мин интерес бөҕө, аһа, плюс үтүө кэһэнэн үчүгэй, мин дьэ. Ол иһин билигин телефоммут сэрээтин көрөбүт, төһө телефоммут сэрээтэ тиийэрий, ону таһынан эмиэ сурунардаах, билии ылардыы хайыыбыт олоробут. Манна этиэм иннинэ өссө хайыахпын баҕарабын. Хас биирдии вебинарга маннык санаалаах олорон сөп. Ити эрдэтээҥи вебинардарга эппэтэҕим, кырдьык хайыыбын. Хас эрдэтээҥи вебинардарга олорон эрэммин эмиэ ханыыр этим, ол эрээри тириэрдибэккэ сылдьыбытым сөп. Билигин дьэ этэбин, куруук хас күн аайы да буоллун, хас вебинар аайы да буоллун, туохха барытыгар уопсайынан олоххо, үөрэххэ билигин киирдэххитинэ даҕаны маннык диэн санаан. Мин бу мантан тугу, ханнык барыһы ылабыный диэн. Манна мин барыһым, манна мин туһанарым туох баарый диэн. Сөп. Оччоҕуна киһи олоххо, күннээҕи олоххо бу эмиэ үөрүйэх, привычка. Бэйэн автоматически эмиэ тугу эрэ наар туһалааҕы көрө сылдьар буолуон, туох эрэ барыскын ыла сылдьар буолуоҕун. Оннук баар буолла даҕаны киһиэхэ куруук сэниэ кэлэр, энергия кэлэр сөп. Ол иһин билигин эмиэ интэриэһиргээҥҥин, сонурхааҥҥын, оҕо курдук сонурхааҥҥын, манна туһалааҕа миэхэ туох баарый диэҥҥин ол оннук туруктан олороҥҥун хас биирдии үөрэҕи, билиини, вебинары ылыннаххына эйиэхэ быдан туһалаах буолуоҕа. Онтон дьэ кириитикэлиир туруктан, тугу эрэ мөккүһэр туруктан, сүөлүргүүр туруктан, эчийии игин диэн дьэ оннук эбэтэр тылаахсыы туругуттан олорор буоллаххына, эн олоххо тугу даҕаны туһаныан суоҕун, ночооттоох эн бэйэн эрэ буолуоҕун сөп. Вот, хортуоска хахтыы олоробун суруйар саҕана этээри. Дьэ бэйэн истээр хайата эйиэхэ туһалаах буоларын, ол туһалаахтан хортуоскаҕын туора ууран бараҥын ылаҥҥын суруна охсон ылаҕын сөп. Мин кэлин барытын сонурҕуубун. Дьэ, наһаа үчүгэй. Ити, ити, ити туруктан. Дьэ эрэ үс сүүстэн тахса киһи буоллубут. Билигин бу биллэн турар вебинарга киһи кыһалҕалаах буолан киирэр, тугу эрэ хаҥаны билээри-көрөөрү, ол кыһалҕаны кытары үлэлэһээри. Билигин ити опростары WhatsApp группаҕа опростары оҥорбутум, ол онно үксүгүт бу харчы тиийбэт диэн суруйбут, бириэмэ суох диэн бу билигин даҕаны суруйа олороҕут, соло суох диэн. Ону таһынан билигин эн бэйэн үлэҕэр, хамнаскар, олоххор ханнык кыһалҕалар баалларый? Хаппырыыс клиеннэр дуу, холобура, клиент диэн буолла да хайаан даҕаны ол бизнес иин буолбакка оннооҕор чэ маннык ылан көрдөххө быспытаатал буоллаххына холобура хаппырыыс төрөппүттэр, учуутал буоллаххына эмиэ хаппырыыс төттөрүлэһэр төрөппүттэр баар буолуохтарын сөп эбэтэр салайааччы буоллаххына эмиэ үлэһиттэрин эбэтэр хаппырыыстар итинник кыһалҕа баар дуо диэммин сөп. Салайааччы буоллаххына үчүгэй үлэһит суох диэн. Үксүгэр наар инньэ диэн буолар. Батта үчүгэй үлэһит көрдүүбүн даҕаны үчүгэй үлэһити булан ылбаппын диэн. Кимиэхэ оннук кыһалҕа баар ити. Докумуону, сокуону билбэппин диэн. Докумуоннаһары, хайдах туох толорору балары көрө олорор ханныктар эйиэхэ бэйэҕэр баалларый? Мгм. Билигин өссө WhatsApp-ка ыыталыам, сахалар бары үөрэниэхтэрин наада. Махтал Татьяна Яковлевна. Аха, саҥа арынным, килийиэн аҕыйах. Аха. Сеп, кыһалҕалар өссө олох Шива многорукий курдук кимиэхэ баар маннык кыһалҕа олох бүүс бүтүннүү барытын хайыы хатааһын, саба тута хатааһын, барытын успейдыы сатааһын, эмиэ даҕаны ас астыыгын, эмиэ да оҕонньор, эмиэ даҕаны уруу, эмиэ да оҕону кытары дьиэтээҕи үлэ толоруу, эмиэ даҕаны сынньаныаххын баҕараҕын, эмиэ да кэнсиэргэ барыаххын, эмиэ да дьүөгэлэргэр хайда эрэ гынаҥын аны сыта түспүт киһи, утуйа түспүт киһи, чэ, бүүс бүтүннүү барытыгар маннык кимиэхэ баары. Эмиэ да салайааччын үрдүгүттэн кэлэн тугу эрэ эйигиттэн ирдиир, Аха, сокуону билбэппин. Аха, оннук суох миэхэ баар. Саба тутаҕын баар бу. Есть такое бэйэбэр бириэмэм тиийбэт олох. Буот бэйэҕэ төрүт бириэмэ тиийбэтэ. Аа, ити туохха Инстаграмҥа, соцсетька ыйыппыппар бириэмэ диэн эйиэхэ ханнык ассоциацияный диэн туох эйиэхэ өйдөбүлү киллэрэр диэбиккэ улахан аҥаара, улахан аҥаара, почти 70% киһи Ыксааһын диэн. Бириэмэни ыксааһын курдук көрүү. Многозадачность дьэ баар дии. Урут оннук этэ билигин сааһыланыы процеһа бара турар. Миэхэ баар саба тута сатааһын. Аһа, бэйэбэр үллүүбүн, онон свободно. Мгм, сөпкө былааннаатахпа барыта табыллар. Бириэмэ сатаан аттарбаппын. Плюс, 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 это про меня диэн. А, өссө холобура оҕом ыалдьар, бэйэм ыалдьабын, сүрэҕэлдьиибин, уопутум суох, салгыы хайыахха эрэ эппиэтинэһи сүгэр наһаа кутталлаах салайааччыларга баар да итинник эппиэтинэс сүгүү куттала солбук суох туох эрэ буолар түгэммэр дуу үлэһитим дуу туох эрэ буолар түгэнигэр сатаан солбук суох нолуок өттүгэр өйдөбүл суох хатаан төлөммөт куоттаран кэбиһэбин игин кредит баттыыр кредиккэ наһаа баттатыы баар дуу, сылайыы, өрөбүлэ суох үлэ, ити маарыҥҥа курдук бэйэҕэ болҕомто бириэмэ хатаан аттарыммат буолуу, тириэрдибэт буолуу. Үксүн өссө маннык баар буолааччы. Харчыны оҥороҕун, үп-харчы оҥороҕун, ол эрээри барыта ханна эрэ контрагеннаргар, ханна эрэ үлэһиттэргэ хамнаска тугу эрэ били атыылаһаргар, табааргын атыылаһаргар дуу, ол оҥорор өҥөҕөр туттар инструмеҥҥын, материалгын атыылаһаргар барар дуу, хаччын. Онно бэйэҕэр бүтэһигэр хаалбат, иҥэн хаалбат бэйэҕэр саамай остаточнайынан, бүтэһигинэн кимиэхэ ол оннук баарый? Мгм. О дьэ эрэй, эрэйэ турар баран хаалла, үлэһиккэ недоверие бу баар, аһа системам суох курдук основной үлэттэн уурайыахпын баҕарабын. Урут биир үлэлээх эрдэхпинэ тугу да успейдаабат этим, билигин икки үлэлээхпин, но син успейдыыбын. Кредит, ыксаан сыыһа-халты хардыы мэһэйдиир эбит. Аһа. Сааһылыырга ыарахан, билбэтим, харчы тиийбэтиттэн мин үлэбин дьолу сөбүн. Конкуренция үрдүк, буот, солбук суох. Сааһылабын эрдэттэн күнү аттарыахха наада сөп эбит, оччоҕо сөп эбит. Конкуренция үрдүк буот, итинник эмиэ кыһалҕа эмиэ баар дии. Бу оннук харчы уу курдук барар миэхэ, миэхэ, аха, буот. Бэйэҕэ бүтэһик остаточно хаалларан кэбиһиибит да. Барытыгар кыһалҕабын барытын бэйэм быһаарсарбыттан салҕабын. Оннук хатаан эн курдук атын ким даҕаны хатаан быһаарсыбат да Валентина. Эн кыайарыҥ-хоторуҥ курдук да. Кимиэхэ эрэ ону эттэххинэ кини иһин биир атыннык оҥорон кэбиһэ, миэхэ харчы курдук устаалбыт буолар, сөпкө эттиҥ, сокуону билбэппин, кредит баар, харчы кииртин билбэккэ хаалабын, вроде атыылыыр курдукпун да, мин атын эйгэҕэ баҕарабын, пенсияҕа тахсыбытым, билиим сатабылым аҕыйах курдук, кэлиҥҥи сылларга билиим эбилиннэҕин аайы даҕаны чем больше я знаю, тем меньше я знаю диэбит курдук, дьоҥҥо олох эрэммэппин, бэйэбэр үлэлиэхпин баҕарабын, баар курдук да ааһа турар харчы бара харчы бара турбат. Аха. Сылайыы кимиэхэ баарый? Олох сылайан хаалый. Бу мантан бии кэм били белка в колесе курдук сылдьыы. Хаһан даҕаны бүппэт, түмүктэммэт, бииртэн биир эргийэн бара турар, бара турар, бара турар. Дьэ биири үмүрүттүм диэтэххинэ иккис тиийэн кэлэр, дьэ ону үмүрүттүм диэтэххинэ онтон өссө таххан кэлэр. Кимиэхэ оннук баарый? Биир кэмтэн сылайыы, хата сааһыран делегированиены бэркэ туһанабын, ааһа, хайа диэки сайдары билбэппин, буот, хайа диэки сайдары билбэт буолуу эмиэ дии, үлэлээбэккэ сылайабын, олорортон миэхэ оннук баар, сокуону билбэтим охсор харчыны кыайан туттубаппын, сылайыы ама, аха, сылайыы баар, муммук курдукпун, дьиэ үлэтэ хаһан да бүппэт, кредит, сылайыы баар, аха, баар. Вот. Көҕүлүүр, өйүүр киһи бар да. Эйигин өйүүр, өйдүүр, көҕүлүүр, поддержкалыыр, тирэхтиир киһи. Өйүүр киһи суох, сылайыы баар, мунуу баар. Аһа, ардыгар баар буолааччы ол эрээри сааһыланнахха син барыта сатанан иһэр. Сытартан сылайабын. Аһа, оннук дьон бааллар. Суох бу суох. Именно тирэхтиир киһи көстүбэт. Суох, суох, суох. Аһа, баар, өйүүр суох. Опора өйдүүр киһим суох. Аһа. Үлэлии үлэлиибит, үлэлиибит, харчы на карман суох буолар. Кэргэним олох үчүгэй, бу кэргэнниилэр бэйэ-бэйэни тирэхтэһэр буоллахха, аһа, көҕүлүүр дьон бааллар. Лидердарбыт суох, баара буоллар өйүүр киһи баар да итэҕэйбэппин. Дьэ, онтон аттыгар самнарар дьон бааллар да. Самнарар, санааҕа түһэрэр, санааҕын ылыммат, төттөрүтүн өссө этэр, табыллыбатын этэр киһи баар да оннук киһи. Тугу эрэ саныыгын, тугу эрэ оҥороору гынаҕын, тугу эрэ киллэрээри гынаҕын, ол онно сонно тута эйиэхэ төттөрүтүн табыллыбатын, кыайбаккын, хоппоккун, өссө эн мөлтөх өттүгүн отукаҕын чорботон этэр киһи. Аха, туохха барыта бэйэм сылдьабын, бэйэм эрэ дьаһайабын, баар, кэргэним оннук, слава богу, суох, хата баар, бөҕө бааллар, бааллар, бааллар эрэ дьэ, аха, Баар бу саба сабаллар бааллар дьэ бааллар саҥарааччылар буолнайдар бу в основном оҕолор бааллар тугу да оҥоро барыта төттөрүтүн этэр киһи баар оннук суох курдук кэргэним постоянно оннук каапайдыы сылдьар табыллыбатын бааллар самнарар дьон бааллар хомойуох иһин чугас дьонум бааллар саҥарар дьон онон кэпсээбэт буола сатыыбын зависть баар кэргэним оннук аттыбар кэргэним оннук көрүҥ наһаа эрэйдээхтии сүрдээх олох күүстээх аҥарым Аһа, оннук буолла күүстээх аҥар дэнэр да. Хаарбах буолуо. Аһа. Бааллар этэ ону көннөрөн биэрбиппит. Төттөрү этэр дьон баар буолан иһэр. Аһа. Үксэ бары эбиппит. Дьэ, көрүн дии. Хас биирдии киһи дьигинэ кыһалҕабыт барыта тугуй майгыннаһар батта. Сөп, билигин бу кыһалҕаларгытын баар буоллаҕына, сөп, эһиэхэ дьиэтээҕи үлэҕэ сорудах биэрэбин. Дьиэтээҕи үлэ сорудаҕын биэрэбин. Оннук наһаа эрэйдээх. Аһа. Миэхэ бэйэм бырааппын дии саныыбын, сатаныа суоҕа диэн толкуй. Миэхэ бэйэм бырааппын, аһа, бэйэм толкуйдуу сылдьабын дии сатаныа суоҕа диэн. Бытта. Аһа, самнарар дьон бааллар, поддержкам суох эбит, өйдөөн көрбүтүм мин аттыбар үксүн самнарар дьон баар буолааччы. Оҕом эрэ уоскутар. Дьэ, билигин эһиэхэ хас биирдиигитэ дьиэтээҕи үлэ биэрэбин, сорудах биэрэбин. Бу маннык таблицата тэтэрээккитигэр оҥостоорун уонна билигин баар кыһалҕаларгын барытын суруй. Нүөмэрдээҥҥин кыһалҕаларгын. Манна уочараттаппаккаҕын, нигин эрэ бу кыһалҕа олоххон бу кыһалҕа кыра диэбэккэҕин эрэ бүүс бүтүннүү тугу кыһалҕа диэн ааттыыргын ону суруй. Дьэ, уонна кыһалҕаны биһиги хайдах гынаммыт сорукка көһөрөбүт диэн. Кыһалҕа сорук буоллаҕына, үксүн мин бэйэм ити Инстаграмҥа буоллун, маннык үөрэхтэргэ буоллун, куруук этээччибин дии бу вебинардарга игин. Кыһалҕаны сорук оҥостун диэммин. Кыһалҕаны сорук оҥостун. Кыһалҕаны сорук оҥоһуннаххына, кыһалҕа кыһалҕа буолан бүтэр. Кыһалҕа сорук буоллаҕына туох буолар? Кини задача буолар нуччалыы эттэххэ. Оччоҕуна кини хайанары быһаарыллар кыахтанар. Ол аата биһиги билигин эһиэхэ дьиэҕэ үлэҕитигэр инструмент биэрэбин. Хайдах кыһалҕаны сорук оҥорорго. Кыһалҕаҕын суруйаҕын бастатан туран, иккиһинэн бу кыһалҕаны эн даатата турар. Хаһан бу кыһалҕаны быһаарарга. Бэйэҕин бириэмэҕин көрөҥҥүн, сэниэҕин көрөҥҥүн, билиигин көрөҥҥүн, холобура, бу манна ити самнарар киһи дии, кэргэним самнарар киһи. Даатата турар. Кэргэммин кытары маны хайдах кэпсэтэбиний диэн. Ханнык тылларынан кэпсэтэбиний, бу миигин самнарарын миэхэ сайдарбытыгар, байарбытыгар, тайарбытыгар, доруобай буоларбытыгар, үчүгэй үтүө сыһыаннаах буоларбытыгар мэһэйдиир. Ол туһунан кэпсэтэрбин мин ханнык чыһылаҕа туруорабыный диэн. Кинини кытары быһаарсары, өйдөһөрү, биир тылы булары, туохтан сылтаан кини миигин маннык самнарарый диэн. Баҕар эн кинини билбэккэ эмиэ самнара сылдьарым буолуо, кини ханнык эрэ баҕа санаатын эбэтэр кини эйиэхэ туох эрэ хомойуулааҕа буолуо, обидалаах сылдьара буолуо, отугатын ситэ истибэккэ сылдьарым буолуо, эбэтэр кини эйигин кытары бэрт быдьаһара буолуо, куоталаһара буолуо. Сөп. Эн фоҥҥар баҕар ордук буолан көстүөн баҕарара буолуо, эн наһаа аһары күүстээх буолаҥҥын кинини саба баттыы, сабарыйа сылдьарым буолуо. Мгм. Аһа, мин куруук кэпсэтэбин, туһа суох курдук пока тыл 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 ханнык тылынан кэпсэтэрин, киниэхэ ол аата подходун булбакка сылдьаҕын, оччоҕуна салҕыытын суруйаҕын, ким эбэтэр туох көмөтүнэн маны көннөрүөххүн сөбүй? Холобура, бу итини бу эрэл уйулҕа үөрэҕэр мин үөрэтэбин, хайдах киһини ылыннарыылаахтык кэпсэтиэххэ сөбүй диэн. Хайдах эр киһини кытары кэпсэтиэххэ сөбүй диэн. Уйулҕа өттүнэн эр киһини дьахтар уратытын ол ону билиилэри онно биэрэбин сөп. Аҥардас бу биһиги эппит-сииммит уратытын курдук биһиги уйулҕабыт эмиэ тус-туһунан. Сөп. Дьахтарга түөстээҕин курдук, эр киһиэхэ түөһэ суоҕун курдук биһиэхэ эмиэ уйулҕабытыгар дьахтарга уйулҕа өттүнэн туох эрэ атын бар. Эр киһи хотуката суох. Ол иһин кини эйиигин өйдөөбөт, онтуката суох буолар. Ол туһунан барытын кэпсиибин сөп. Эбэтэр киниэхэ ханнык эмиэ уйулҕатыгар туох чорбохтооҕуй, ону биһиги дьахталлар билбэт буоламмыт сатаан ылыммаппытый эмиэ. Ол иһин ити ылыннарыылаах кэпсэтии диэн итини эмиэ ким эбэтэр туох көмөтүнэн итини мин өйдөөтөхпүнэ бу кыһалҕаны быһаарар кыахтаахпыный диэн. Салгыы атын кыһалҕаҕын холобура үпкэ-харчыга, кредиккэ баттата сылдьар буоллаххына бу маны мин хаһан толоробунуй диэн. Хаһан маны босхолонобунуй бу мантан диэн. Уонна эмиэ ким эбэтэр туох көмөтүнэн диэн итиннэ олорон эрэҥҥин бүүс-бүтүннүү сааһылааҥҥын суруй. Аҥардас киһи санаатын кумааҕыга тистэҕинэ Ол кэмҥэ сүрдээх элбэх санаалар кэлиэхтэрэ. Дьэ, ол санааларгытын барытын суруйан, ол иһин этэбин билигин мантан киэһэ бу вебинар кэмигэр буолбакка эрэ дьиэтээҕи сорудах гына биэрэбин. Аҥардас итини олорон толордоххутуна, сааһыланнаххытына, киһи кыһалҕан быдан намырыаҕа, сүгэһэрин быдан аччыаҕа. Уонна өссө толкуйдуоҕун хантан кимтэн бу көмөнү ыларгын. Туох билиитин ыллаххына, биирдэ эйиэхэ кэлиэн сөбүн. Чэ, бу кэпсэтэ сатыыбын да табыллыбат көрөҕүт, билии суох буолар. Билии, билии. Аха. Дьэрэ ол иһин салгыы ити сорудаҕы өйдөөтүбүт. Өйдөөтүгүт сорудаҕы бары плюста туруорун. Сорудаҕы ким ылынна, ким толорорго бэлэмий плюста туруор. Ити кыһалҕаҕа эһиги эмиэ бэйэҕит киирбиккит. Сөп, кыһалҕа оҥостоҥҥут киирбиккит. Ол иһин аны билигин кыһалҕаны сорук оҥоробут. Сорук оҥордохпутуна онтон тахсабыт. Мгм. Сөп. Киһи сорук оҥосто илигинэ хатаан тахсыбат итинтэн. Кини өссө туох курдук хаар курдук мунньуллан иһиэ, мунньуллан иһиэ били күрдьүллүбэтэх күрдьүк курдук дии. Туох олбуор хаарын хайаабатаххына этэй? Анньан кэбиспэтэххинэ хайыы туруоҕа да, мунньулла туруоҕа. Хаар түстэҕин аайы. Ол эрээри кини хаар курдук куһаҕана диэн хаас буоллаҕына уллан хаалыа уһуоҕа. Схеманы өссө көрдөрө түһэҕит дуо диэн тугун көрөөрүн, хэп запиһын көрөөрүн халкыы барыаххайын. Ким баҕа санаалааҕый уонна идеялардааҕый? Дьэрэ. Ким баҕа санаалардаах, идеялардаах киһи манна билигин сүрэхтэ, сүрэх смайликта ыытын. Аха. Бэйэбит быһаарабыт бу кыһалҕаны, то бэйэбит киирэн баран бэйэбит быһаарар буоллахпыт дии. Онно ол онно дьэ көмө инструменнары туттабыт. Ол иһин кыһалҕаны бастатан туран кыһалҕа курдук көрбөккөбүт эрэ сорук оҥоһуннахпытына, даата туруордахпытына бастатан туран. Хаһан маны мин быһаарабын да, сарсын быһаарабын дуу, нэдиэлэнэн дуу, биир сылынан дуу, 10 сылынан быһаарабын дуу дии. Уонна ким көмөтүнэн, онно туох көмөтүнэн, ол аата холобура кэргэним көмөтүнэн, бу эбэтэр үөрэхтэр, вебинардар көмөлөрүнэн, эрэл дьарыкка киирэммин, харчы сыһыаныгар үөрэххэ киирэммин, инник курдук бэйэҕитин эбэтэр хайа эрэ кинигэ көмөтүнэн, YouTube көмөтүнэн бэйэҕэр оннук быһаар. Аха. Дьэ, барыбытыгар идея бөҕөтө бар, санаа баҕа санаа бөҕөтө бар, олус үчүгэй. Билигин дьэ аспытын астаан көрдөрүөҕүм. Мгм. Бу, наһаа үчүгэй дии. Хайдаҕый идея диэммит маннык батта хас биирдибитигэр идея бар. Ол идеябытын ити маарыын ким эрэ суруйбутун курдук кыһалҕабын санаабын үллэстиэхпин баҕарбаппын диэн. Үксүгэр буола туох дииллэрий? Баҕа санааҕын кими да кытары үллэстимэ, үллэһиннэххинэ хайыаҕай диирий? Аһа, самнаран кэбиһиэхтэрэ, баҕа санаам туолуо уһуоҕа, энергияҕын ыһан-тоҕон кэбиһэҕин, ким инник туохтар истибиттэрэй? Батта онно дьэ ол санаам олоххо киириэ дуу, суох дуу диэн ити ватсабынан буоллун, соцсетьтэргэ буоллун, мин бэйэм киэннэрбин холобура үллэстибитим дии, бу былырыыҥҥы 2023 сыллардааҕы Нарадаҕа инфобизнес да киэнин оҥороммун, хамаанда да тэринэммин, уйулҕа лааҕырын оҥорон, ол иннинэ 2022 сылга өссө 10 улууһу барытын кэрийэн, ол иннинэ чэ элбэх булла диэһэп араас элбэх идеяларбын барытын хамсаныы оҥороммун олоххо киллэрэн иһэбин. Хайдах гынан киллэрэбин диэммин сөп. Ол иһин биһи идеябыт санаа маннык хас биирдии киһиэхэ баар ол лампа курдук дии. Биир идея хас биирдии киһиэхэ барытыгар кэлэр. Бу манна ыйыппаппын ханнык идея баарын, ол эрээри үксүгүт киэнэ биир буолуохтаах идеяҕыт эмиэ сөп. Аха, идея биир. Аха. Сэх былааннары кэпсиэ суохтааххын буот инньэ гин диигитчи былааннары кэпсиэ суохтааххын иин диэн ити эн былааҥҥын кэпсии иликкинэ ким билиэҕэй бу маннык идеялааххын былааннааххын оччоҕуна хайдах көмөлөһөр өйдөһөр дьону булан ылаҕын суох буллаа диэбэт да ол иһин хас биирдии ити иҥэриилэргэ барытын сөп диэҥҥэ тылынан иһимэн дьэ онтон эһиэхэ тиийэн кэлэллэр ити маарын ыйыппытым курдук хайыырый барыта табыллыбаты этэр дьоннор Эн идиэйэҕин этэҕин, холобура кэргэҥҥэр этэҕин дуу, кимиэхэ эрэ дьүөгэҕэр этэҕин дуу, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор этэҕин дуу, дии, идиэйэҕин этэҕин. Дьэ, онно эйиэхэ хайыылларый? Табыллыбатын этэллэр. Табыллыбат буолла даҕаны хайдах дьүһүннээҕий? Сонно тута киһи хайыырый? Табыллыбат эттин эттэхтэринэ. Санаан, идиэйэҥ хайаан хааларый? Аһа, санаан сүтэн хаалар. Түһэн хаалар. Били сып-сырдык, астык, дуоһуйбут идиэйэҥ хайыырый? Өссө хараҥаран иһэр, өссө хараҥаран иһэр, аттыгар баар киһин эйигин барытын хайыырый? Бэйэтин табыллыбатынан, бэйэтин хараҥатынан санааҕын барытын сабан кэбистэ. Ол иһин дьоннор этэллэр идиэйэҕин кытары үллэстимэ диэн. Бу манныкка тириэрдимээрилэр. Самнараргыт. Санаа түһэр онтон дьэ бу маннык санаабыт түстэҕинэ биһи хайыыбытый кыыһырабыт, кыйаханабыт, ыалдьан барабыт, эрэйдэнэбит батта. Кимиэхэ оннук баарый? Аа, баар итинник эн дуо дииллэр, эн хайаан, ааһа, самнаран кэбиһэ диэччилэр, буот умуллан хаалаҕын, били сырдыгын барыта хайаан хааларый? Умуллан хаалар. Мгм, ровно итинник. Ол кэнтэ сууланан баран сытыаххын баҕараҕын, тугу даҕаны хамсаныаххын баҕарбаккын, тугу да гыныаххын баҕарбаккын, батта. Дии. Ээ, чайка оччоҕуна бэйэҕит өсөһөҕүн, төттөрүлэһэҕин, бэйэҕит оччоҕуна быһаарын айыкка диэн буолар. Дии. Аха, уостан хаалаҕын, баар кыыһырабын, утуйбат да буолабын, буот, буо-буо. Бу маннык буолан хаалабыт. Ол аата биһиги хайыыбытый? Аннараа киһи хараҥатын бүүс-бүтүннүү бу кини бэйэтин хараҥатын биһи барытын хайаатабытый бэйэбитигэр ылынан кэбистибит. Хэп. Эмиэ туох курдук киһи ыалдьарын курдук киһиэхэ санаа диэн итинник эмиэ бэриллэр тылынан итинник энергетиканан бэриллэр бу манна сөбүй холобур аҕалыахпын баҕарабын бу манна туох миэхэ ол буолбар холоро бассейннаахпын диэһип аны ааспыкка ата бассейммыт уута ыппырдык олох дьэҥкир ыппыраас наһаа үчүгэй ону Ардах түстэ манна сөп, тропическай ардах түстэ, но харсыҥҥытыгар күп-күөх дьүһүннэнэн хаалбыт. Били туох курдук, болуота курдук күп-күөх дьүһүннэнэн хаалбыт. Ол ону онтон ыҥыраммын бу ууну эмтэттим. Бу ууну эмтэттим, ону кэлэннэр үс күн устата эм быраҕаннар, ол отукатын барытын эмтээбиттэригэр төттөрү уутун төттөрү ылан быраҕан баран иккистээн толорон буолбаккалар эрэ. Аха. Кирилл, Кирилл, Кирилл. Туттан эрэ билин уолбар көмөлөһүннэрээччи оҥорун эрэ. Аха. Уум матыкам баран хаалбыт баһылса өссө кытан алаҕын. Аха. Успейдаабатахпын. Аха. Уолум манна миэхэ олох тугум көмөлөһөөччүм бу аппаратурабын иин бардым туруоран биэрэр. Үөрэнэн олох уоппун көспүн иин бартын аҕалааччы миигин Ол иһин бу маны ол ууну ол бассейны эмтиир курдук. Бу киһи санаата эмиэ эмтэниллэр. Бу маннык саппаҕыран баран сылдьыбаппыт сөп. Мин эмиэ сүрдээх элбэх идеяларым олоххо урук эдэр сылдьан били киллэрбэккэ, хайаабакка эмиэ оннук самнарар дьон наһаа элбээннэр төббү ыалдьан ити араас дьаллыкка онно-манна барытыгар тиийэн, охтон баран киһини туох эмтиирий диэн киһи санаатын. Киһи санаатын көстөр да үөрэх уонна опыт эмтиир. Дьэрэ. Киһи хайаан барарый? Санаата төһөнөн билиитэ-көрүүтэ элбиир даҕаны, киһи төһөнөн ол опыта элбиир бэйэтигэр табыллары хайыыр даҕаны, санаата эмиэ төттөрү хайыырый? Дьэҥкир буолар. Эмиэ төттөрү оһобут. Идеябытын, баҕа санаабытын эмиэ төттөрү олоххо киллэрэргэ бэлэм буолабыт. Ол иһин куруук бу самнарар дьонтон самнарар дьоннор уопсайынан идеяларгытын самнарар дьоҥҥо этимэн диэн. Сөп. Кинилэртэн бу маннык хараҥаларын ылыман. Ол оннорго тирэхтиир, өйүүр, үөрэтэр, сылыктыыр, ырытар, кэпсэтэр, өйдөһөр дьоннору ол олор тастарыгар. Оччоҕуна эһиги санааҕыт куруук маннык дьэҥкир буолуоҕа. Хараҥарыа уһуоҕа, ыарыыга барыаххыт суоҕа, төттөрүлэһиигэ барыаххыт суоҕа, саппаҕырыыга барыаххыт суоҕа. Хайа баҕарар идеяны ол иһин хайыырга диэн, көмүскүүргэ диэн ити сылдьар тоҕо идеяны дьоҥҥо этимэн диэн. Именно эһигини тирэхтээбэт, поддержкалаабат дьоҥҥо олорго этимэн диэн. Ол иһин бүүс-бүтүннүү барыларыгар этии этимэн диэн буолбатах. Быһаардым ини дии, өйдөннө батта дии. Поддержкалаабат, тирэхтээбэт, өйөөбөт, төттөрүтүн наар куруутун куруубайдаһар, төттөрүтүн этэр киһиэхэ ол онно этимэн. Онтон эйигин өйүүр, эйигин кытары биир көрүүлээх, өйдөһөр, санаа атастаһар, маннык буолуон сөп диэн уонна ити эппитим курдук, уопутунан эрэ буолбакка, үөрэҕинэн, билиинэн киһи ол оннугунан сырдыыр диэммин. Аны иһэр уубун кытары кырааным уутун ой буккуйан кэбиһэммин. Аха. Сөп, инньэ диэммин аха өйдөннө. Ол дьону хантан булабын? Дьэ, бу манна билигин көрүн, аха, Мария, группаҕа бу бөлөххө билин 360 сайдыан, үүнүөн, чэчириэн, саҥаны олоххо киллэриэн, идеятын, баҕа санаатын олоххо киллэриэн баҕалаах дьоннор вебинарга олороллор. 360 киһи. Бу 360 киһиттэн ама булан ылыан суоҕа да биир бэйэни кытары өйдөбүллээх. Ким сайдыан, үүнүөн, саҥаны билиэн, чэчириэн, тупсуон баҕарарый, плюста туруорун. Ким оннук туохтааҕый? Онтон кэргэним оннук буоллаҕына, оттон кэргэҥҥин кытары икки суол баар. Или кэпсэтэҕин, быһаарсаҕын, бу эйиигин самнарарын, эбэтэр иккиэн үүнүөххэ-сайдыахха диигин. Эбэтэр кэргэҥҥин кытары үллэстибэккин, атын киһини кытары үллэстэҕин, кэргэҥҥин кытары атын теманы кэпсэтэҕин. Кэргэн диэн баҕар кэргэн диэн эмиэ өйдөбүлэ сүрдээх элбэх буоллабыт да. Дии. Киниэхэ эбэтэр бу барыта туолбутун кэнниттэн онтон постфактум эмиэ көрдөрүөххүн сөпкөр бу туолар итэҕэй диэн. Оччоҕо кини эмиэ итэҕэйэн барыаҕа. Кырдьык туолар эбит диэн. Эмиэ үөрэхтэргэ сылдьан Бэйэ санааҕын кытта сөп түбэһэр киһи наада. Аһа, мин, мин, вот көрүн, бачча элбэх киһи бу бары сайдарга, үүнэргэ, аһа, туһунан бөлөхтөн оҥоруохха баар диэн. Бөлөхтөрбүт уже бааллар, бизнес психологиятын уйулҕа үөрэҕэ диэн бөлөхтөрбүт бааллар. Ол онно дьэ идеялары, аһа, сөп үллэстибит. Аһа, ону ааспытым итэҕэйэн олорор буот көрөҕүт дьоннор итинник ааһаллар олох сөпкө этэҕит аһа плюс плюс бэйэн санааҕын кытта сөп түбэһэр киһи наада оннук дьиэ кэргэн диэн киһи бэйэтин санаатын кытары сөп түбэһэр киһи наада оннук эрэ буоллаҕына киһи өр кэмҥэ тапсан олороҕун чэ ити билигин бүгүн биһи дьиэ кэргэн туһунан кэпсэппэппит ити туһунан биһи эрэл үөрэҕэр кэпсэтэбит билигин биһиги бизнес туһунан кэпсэтэбит. Ол иһин ити эппитим курдук, холобура бу куруук табыллыбатын истэр, табыллыбатын этэр киһи куруук сэниэтэ суох. Самнарыллан хаалар, энергията суох буолар, онтон дьэ өйүүр, өйдөһөр, үөрэ-көтө сылдьар киһи, астына сылдьар киһи да тугу эрэ санаатын олоххо ситиһэн киллэрбит киһи куруук туохтаах буолуоҕа, сэниэлээх, энергиялаах буолуоҕа батта Бэҕэһээ биир санаабын холобура олоххо ситиһэммин киллэрэммин мантан олорор сирбиттэн балтараа чаас курдук айаннааммын кэнсиэргэ баран кэллим кэллим биир сөбүлүүр ырыаһытым Земфира кэнсиэригэр сырыттым. Ону таһынан эппитим курдук мин хас ыйбын аттаран бүүс-бүтүннүү барытын санаабыт санааларбын барытын олоххо киллэрэн иһэбин. Сөп ити лааҕыр тэрийиитэ буоллун, улахан дьоҥҥо лааҕыр тэрийиитэ буоллун, инфобизнес үөрэҕэ буоллун. Бу билигин Балига кэлэн олоруу, манна сылаас сиргэ кэлэн кыстыы олорор эмиэ киһи санаатыттан кэлэр буолла. Бу маннык олоруохха сөп диэн. Аһа, оҕобун ылан иитэ сылдьарым буоллун. Туох барыта киһи бэйэтин идеятыттан, санаатыттан ол онтон тиийэн кэлэр сөп. Ол иһин санааларгытын харыстаан, санааларгытын эмтии сылдьан, санааларгытын куруук үөрэҕинэн, билиинэн-көрүүнэн, уопутунан ону бигэргэтэн уонна эн бэйэн санааҕын үксүн була маннык диэн баар өссө сүбэ биэрээччилэр бааллар батта дьигинэ санаа идея бэйэҕэ киирэр булла ди ол ону атын киһиэхэ сүбэлээһин ди аха ол иһин атын киһиэхэ сүбэлииргин бэйэн оҥор диэн наһаа үчүгэй сүбэ бар атын киһиэхэ сүбэлии турума ол сүбэлииргин бэйэн оҥор диэн Атын киһини хамсата сатаан, атын киһиттэн эрэйэ сатаан буолбакка, киирбит санаа ол аата эйиэхэ бэйэҕэр киирбит диэн. Сөп? Ол иһин хас киирбит санааларгытын бэйэҕит хамсанан, оннук дьону булан, кэпсэтэн-ипсэтэн дьону хайдах оҥоробутуй диэн билигин салгыы кэпсэтиэхпит. Инньэ диэн уйулҕа лааҕыра быйыл үлэлиир үлэлиир быйыл иккитэ үлэлиэҕэ бэс ыйыгар Сунтаарга, Бүлүү бөлөх улуустарга уонна от ыйын бүтүүтэ Аммаҕа, Илин Эҥэр уонна киин улуустарга үлэлиэҕэ. Бу туһунан өссө элбэхтэ ити бөлөхтөрбөр кэпсиэҕим, соцсетьтэрбэр таһаарыаҕым. Бүгүн харчы туһунан кэпсэтэбит. Ааспыкка ыйытыы баара бу үөрэххэр, мин үөрэхтэрбэр киирдэххэ вычет төлөнөр дуо диэн ыйыппыттара. Билигин итини барытын чопчулаһан, билэн-көрөн бараммыт этэбит вычет төлөнөр. Икки НДФЛ-лаах киһиэхэ вычет төлөнөр. Инньэ гынан ким бу үөрэххэ киирэн баран вычет ылыан баҕалаахтар мин көмөлөһөөччүлэрбит көмөлөһөөччүбүттэн ыйытаҥҥыт 8 924 6 6 4 2 911 нүөмэргэ хоруйдаххытына икки НДФЛ-лаах буоллаххына вычеты хайдах ыларга ол онно сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрэ сөп көмөлөһөөччүлэрим. Хайдаҕый маннык солун? Ким Сөп. Колесо крутится, только ничего не видно, не слышно. Экраны батта. Экраны баттаатаҕым. Хуруйан биэрин эрэ көмөлөһөөччүлэрим. Экраны баттаатын. Бай, оһуобай. Аха. Үчүгэй солун батта. Инньэ гынан вычет ылыахха сөп. Сөп. Салхыы бардыбыт. Дьэрэ, Ону таһынан ыйыппытым, манна ити кыһалҕа туһунан суруйуох иннинэ туоххатай WhatsApp группаларга онно баһаар умуруорааччылар бу опроска сүрдээх элбэх киһи баар этэ дии. Баһаар умуруора сылдьар киһи хаһан даҕаны түбүктэн сатаан тахсыбат. Ким билигин үксэ итиннигий? Бэйэтин дьиэтигэр, ити бизнеһигэр буоллун, үлэтигэр буоллун. Манна ыйытыахпын баҕарабын, өссө бизнестээх дьоннор бааргыт да? Бэйэҕит ИП-лар. ИП буоллаххына ИП диэн суруй. Эбэтэр самозанятай буоллаххына. Ким билигин баһаар умуруорааччыны бэйэтин үлэтигэр, бизнеһигэр холобура киһи бизнескэ барарыгар бэйэтэ көҥүл барарыгар туох да мечталаах обычно хаҕыллыбытый биһиги. Бары мечтабыт биир батта. Элбэх үктэнээри, хаччыланаары уонна көҥүл сылдьаары дии. Үрдүгүнэн салайааччы суох гынаарыгын батта. Ону таһынан бэйэм быһаарыаҕым, хайдах буоларын, миэхэ үчүгэйэ хайдах буоларын ону быһаарыам диэн онтон бүтэһигэр була туох буоларын на самом деле салайааччы аатын эрэ дьигинэ эйигинэн үлэһиттэрин салайа сылдьаллар дии кинилэргэ хамнас биэрээригин кинилэргэ уоппуска биэрээригин кинилэри үлэлээх оҥорооругун кинилэр кыһалҕалара кинилэр эппиэтинэстэрэ кинилэр туох эрэ косяк оҥорбуттара проблема оҥорбуттарын ол ону умуруорааһын ону быһаарсыы хайа эрэ клиены өһүргэтэн биһэннэр дуу сыыһа табаары ыытан кэбиһэннэр дуу туох өссө баары ханнык кыһалҕалар докумуону сөбүгэр кэмигэр биэрбэккэ эбэтэр сыыһа докумуон оҥорон кэбиһэн дуу урук ити мин тугунан тендердарынан игин дьарыгырдахпына ФЗ дэҕин онно эмиэ сыыһа-халты дьэ докумуон толоруута тендергэ хойутааһына ол онтон сылтаан үбэ-харчыта суох хаалан хаалыы дьэ ону барытын тугуй эн бэйэн дьэ баһаарынай буолаҥҥын хас биирдии кыһалҕаны барытын хайыы сылдьаҕын туши гына сылдьаҕын кимиэхэ билигин итинник баары туши гынааһын бу билигин суруйдугут дии ипулар ипулар аха самозанятайдар аха Дьигинэ бэйэн арынарын саҕана наһаа үчүгэй идеялаах арыйаҕын, онно бүтэһигэр просто хааһы да саламаат буолан хаалар, хатаан быһаарбакка олоруу. Вовремя сакаастарын биэрбэккэ, аны алдьаммыт туох эрэ табаар игин буолан хаччы төттөрү төннөрөөһүнэ игин. Аһа, миэхэ, миэхэ. Итито суох эбииптэнэбин, аһа. Оннук, оннук буолбута. Аһа. Урут спасатель этим. Мгм. Түүннэри-күннэри үлэһиттэрин оннуларыгар бэйэн олорон үлэлээһин, оҥоруу. Ипы саппытым. Аһа. Тугу кыайбакка Мария саппыккын ыйыпыгын? Сөп. Дьэ, ол иһин спасатель диэн. Дии. Спасатель буолуу. Барытын дьэ быыһааччы ролога. Спасатель буоллаҕына болҕомто туһунан билигин этиэхпин баҕарабын, ааспыттан быһа наар болҕомто туһунан этэбин, өссө төгүл этэбин. Спасатель куруук болҕомтото ханна сылдьарый? Кыһалҕаҕа сылдьар. Киһи болҕомтото кыһалҕаҕа сылдьарын тухары кини кыһалҕатын сорук оҥостубакка, кыһалҕа оҥостон отукатыттан биикэм өлөн хаалан ытана-соҥоно сылдьар, сылдьар буоллаҕына, Болҕомтото сайдыытыгар, болҕомтото үүнүүтүгэр, болҕомтото тугугар барбат, тупсуутугар, болҕомто төттөрү кэхтиитигэр баран хаалар. Ол иһин холобура бу мин холобур быһыытынан Дубайы аҕалабын дии. 1990 сыллаахха көрүн кини хайдаҕый? Бу кэмҥэ болҕомто тугуй? Сүрдээх манна кумах куйаара. Кумах куйаара туох даҕаны суох. Мин Дубайга бара сылдьыбытым Просто итии дойду. Бу Балига олорор климата наһаа үчүгэй. Бали киинэ биһиэхэ сайын туох сайылыкка диэбит курдук климаттаах. Онтон Дубай киэнэ плюс төрдонтон саҕалаан. Мин гостиницаттан таххан бараммын били судургу баайытык гостиницаттан таххаммын остановкаҕа туруом диэбитим. Хантан 5 мүнүүтэ 5 мүнүүтэ да буолбута 5 метрэ тэйэн бараммын төттөрү гостиницабар сүүрбүтүм сүүрбүтүм киһи сатаан таһырдьа тыыммат даҕаны үлүгэрэ аны хатаан муораҕа эмиэ хөтөлөөбөккүн биэрэк таһыгар биэрэк таһыгар уута оргуйан турар моторканан дуу хараабылынан дуу лодканан дуу ханна эрэ муора ортотугар киирэн бараҥҥын онно хөтүөлүүгүн бэттэх хөтөлөөтөххө хыппылас киһи этэ-сиинэ буһаҕын диэбиккэ дылы. Ол иһин холобура оччолорго били болҕомтоҕо бу тоҕус сылларга сып-сылааска манна кыһалҕаҕа бачча кыһалҕаҕа бачча сылааска аны кумах куйаарыгар били туохтара тыаллара киһи хараҕар кумаҕы олох киллэрэр тыаллара ол ону көрбүттэрэ эбитэ буоллар инник кыһалҕалаах ким даҕаны хайыа суоҕа этэй бу дойдуга кэлэн маннык сайдыа, маннык үүнүө диэн кыһалҕаларыгар эрэ олоруо этилэр. Онтон 2013 сыллаахха хайдаҕый? Манна үксүгэр була били төттөрү этээччилэр маннык дииллэр. Ээ, ол кинилэр сылаас буоллахтара дии. Биһиэхэ Саха сиригэр тыбыс-тымныы, тыбыс-тымныыга дьэ кэлэн боруобалаан олордунар эрэ дии. Эһиги бараҥҥыт Дубайга төрдөн 3 кыраадыска, төрдөн 5 кыраадыска эмиэ боруобалаан олорон көрүҥ эрэ. Кыһалҕа хайа баҕарар дойдуга бар. Сир шаарыгар оннук туга суох сир диэн суох. Ол эрээри кыһалҕаны, болҕомтону туһалаах өттүгэр көрөн, хайдах гынан итини сорук оҥостон, хайдах гынан итини быһаарыахха сөбүй диэн ону тобулан, толкуйдаан, хайдах диэн ыйытыы, онно тоҕо диэн ыйытыы. Ити иккинэн хайаан тобуланнар 2013 сылга хайдах курдук сайдыы уже баран эрэрий дии. Онтон билигин 23 сылга 23 сылга билигин манна аан дойду саамай баай дьонноро олороллор. Саамай баай дьонноро манна олох сынньана кэлэллэр, дьиэ тылаһаллар. Билигин аан дойдуга олох бастакы инники сайдыылаах дойду буолан турар. Бу барыта аттарыыттан, бириэмэ аттарыыттан, болҕомто аттарыыттан, инникини перспективаны көрөөһүнтэн, болҕомтону онно көрөөһүҥҥэ сайдыы хайдах буолуон сөбүй диэн. Барыта эмиэ итэҕэйииттэн бу тоҕуһун сылын сылларга маннык турбукка бу маннык буолуо диэн ким эмэтэ итэҕэйиэ эбитэ буолуо да. Төһөлөөх эмиэ итиннэ самнарар санаалары истибиттэрэ буолуо да. Эс манна ким кэлиэҕэй диэн. Бу кумах куйаарыгар ханнык бачча халааска ханнык киирээки кэлиэҕэй диэн. Дии? Санаатаххытына хайдаҕый ким Дубайга бара сылдьыбытай? Билигин саамай аан дойдуга сыаналаах ыарахан дойду. Сөп, ол иһин киһиэхэ барытыгар туох барыта билииттэн-көрүүттэн уонна эппитин курдук болҕомто ханна сылдьарыттан ол онтон кэлэр. Аттарыыттан, хамсаныыттан билигин салгыы ол туһунан кэпсэтэн иһиэхпит. Билигин ол иһин Билигин ол иһин санаан көрүн. Эн болҕомтон ханна сылдьарый? Биһиги тоҕус сыллартан бу маннык курдук хайдыбакка олоробут. Тоҕус сылларга этэргэ дылы икки этээстээх дьиэлэрдээх 17 кварталбыт хайдах турбутай даҕаны 23 сылга оннук же Дьокуускай куоракка 17 кварталбыт турар. Батта. Мгм. Сөп. Мгм. Дьэ, ол иһин болҕомто туохха буолуохтааҕый диэн. Болҕомто табыллыбатыгар буоллаҕына, ити эппитим курдук биир кэм хараҥаҕа бара туруоҕун сайдыы буолбакка төттөрүтүн кэхтии буолуоҕа. Ыалдьыбыт уу курдук, туох курдук, дьэбэрэ курдук. Онтон Ыйытыы мин бириэмэбин хайдах аттарабын диэн. Мин санаа уонна идеям төһө системнайый диэн. Төһө элбэх санаа идея киирэри ол ону мин төһө системалыыбыный диэн. Бу санааларбын, идеяларбын төһө сурунабыный, системалыыбыный, кинилэри бэйэ-бэйэлэригэр хайдах сөп түбэһэр гына оҥорон тутан-хабан биэрэбиний диэн. Төһө мин үөрэхтээхпиний уонна уопуттаахпыный, төһө билэбиний, көрөбүнүй бу матыкаларбыттан, бу санааларым, бу идеяларым олоххо киирэрбэр мин төһө билиилээхпиний, көрүүлээхпиний диэн, төһө үөрэхтээхпиний уонна уопуттаахпыный диэн. Уонна төһө хамсаныы оҥоробунуй диэн. Тоҕо диэн бу үөрэх, уопут диэн теория. Кини теория буоллаҕына били туох курдук, эрдии биир эрэ өттө курдук. Эн тыыга олороҥҥун биир эрэ өттүнэн наар эрдиннэххинэ тыын хамсыа суоҕа. Биир сиргэ эргийэ-эргийэ сылдьыаҕа батта. Онтон хамсаныы диэн тыын иккис эргиитэ. Эн үөрэх ылаҕын, теориятын бараҕын, иккис өттүнэн хамсанаҕын, отугаҕын олоххо киллэрэҥҥин бигэргэтэн иһэҕин, сырыы аайы иккиэннэринэн хардары-таары хайатаххына хайыаххыный сир өтүөҕүн. Тоҕус сыллартан 2023 сылга дылы бу 30 сыл иһигэр төһөлөөх улахан мегаполиһы туппут буоллахтарын киһи биир олоҕор бэйэтин ииттинэр хаччытын ама оҥорбот буолуо да. Бэйэтин олоҕун тупсарбат буолуо да ити 30 сыл иһигэр холобура ылан көрдөххө. Онтон билиилээх, уопуттаах киһи өссө 30 сыл иһинэн буолбакка кылгас кэм иһигэр, сүрдээх кылгас кэм иһигэр ол ону ситиһэр. Уонна дьэ өссө манна олоххо киллэрэргэ ырытыы, анализ, түмүктэри оҥоруу. Бу балартан эйиэхэ билигин олоххор хайата баарый, төһө сайдыбытый? Төһө бириэмэҕин аттара үөрэммиккиний, төһө күҥҥүн-дьылгын аттараҕыный? Төһө санааларгын, идеяларгын системалыыгыный? Эбэтэр бииртэн бииргэ сабыдахтанан көһө сылдьаҕын дуу? Эбэтэр төһө манна үөрэхтээххиний, уопуттааххыный олоххор? Төһө элбэх билииҥ-көрүүн, уопутун, сатабылын төһө баарый? Уонна хамсаныыларын. Төһө Билбиккин көрбүккүн сонно тута хамсаныы оҥороҥҥун олоххо киллэрэн иһэҕин. Эбэтэр бии кэм самнаан, тохтоон, туран эбэтэр сыта мээрик буола сылдьаҕын дуу, хамсаммаккаҕын биир вебинартан иккис вебинарга истэ-истэҕин отукаҕын хамсаныы оҥороҥҥун киллэрбэккэҕин хаһан эрэ аны биир сылынан, хаһан эрэ икки сылынан былыр үйэ актуальнаһа сүтэ аалбытын кэннэ дьэ биирдэ хамсанаары олороҕун дуу. Уонна төһө бэйэҕэр олоххун анализтыыгыный? Ааспыт олоххун төһө эргиллэн көрөҕүнүй, төһө ырытаҕыный? Төһө бэйэҕэр түмүктэри оҥостоҕунуй? Төһөтө баарый мантан? Ага. Так. Махтанабын наһаа үчүгэйдик кэпсиигин, все равно ничего не показывает, колесо крутится, память телефона перегружена. Буолуон сөп, билбэппин. Хайата да суох, ол иһин бу кэлэн олоробун. Хамсаныы суох эбит, опыт баар, сатабыл суох, үөрэх кыра. Эп, опыт баар, хамсаныы аҕыйаатар аҕыйаан иһэр, ырытыы баар, суох, эргиллэн көрөн эрэбин, түмүк оҥостон эрэбин, дьэ, суох, миэхэ хамсаныы суох эбит, хамсаныы бытаан но баар, хамсаныыта тиийэ иликпин. Буот. Ол иһин барыта система, барыта сааһыланыы. Туох барыта сааһыланыыттан кэлэр. Билигин бу маннык барытын сааһылаан биэрбиппэр ханна кыһалҕаҕыт төрдүн төрүөтүн булан көрдүгүт. Мгм. Идеям элбэх да табыллыбат. Тоҕо идеян элбэх да табыллыбатый? Тоҕо диэн тугун суоҕуй Ольга балартан? Мгм. Үөрэхтэргэ син үөрэнэбин, но бэйэм комплексым мэһэйдиир. Комплекстары барытын эрэлгэ суох гынабыт. Эрэлгэ кэлээр Вера, комплекстаргын суох оҥоро. Аха. Ааспыты санаан аҕа бэйэбэр хамсаныы суох курдук, хамсаныы суох, комплекс бөҕө, сытабын туох да сатаммат, вот ким сытар, ким комплекстаах. Мгм. Туохха кэлин, эрэлгэ кэлин. Идея элбэх харчы суох. Көрөҕүт, манна биир даҕаны харчы диэн суох. Харчы диэн ити сүрэх, түмүк өйдөр. Бу балар көрөҕүт, киһи билбэт буолан, киһи сааһыланыыта суох буолан, системата суох буолан, түмүгүн эрэ көрөр, кыһалҕатын эрэ көрөр, харчы суох диэн. Эн харчын суох, тоҕо диэн бириэмэҕин сатаан аттарбат буолаҥҥын, идеяларын системнайа суох буоланнар, үөрэҕин уопутун системата суох буолан, хамсаныын системата суох буолан уонна ырытыын системата суох буолан. Ол иһин үбүн харчын суох. Онтон бу матыкаҕын барытын турардаххына дьэ онно биирдэ үбүн харчын кэлиэҕэ. Ол иһин харчы баар буола үгүс киһи маннык саныыр. Ити кырдьык сахалар саамай улахан сыыһалара итиннэ сылдьар. Биһиэхэ да сахаларга эрэ диэбэппин уопсайынан үгүс дьадаҥы киһи психологията диэххэ дии. Кини туох дии саныырый? Кини санаата туох диэний? Харчылааҕым эбитэ буоллар, оҥоруом этэ дии. Эн бастаан харчыта суох оҥорон көр. Дьэ оччоҕуна харчы кэлэр. Харчыта суох оҥордоххо онно кэлэр. Айыылар, итэҕэйэннэр онно ыыталлар, бу киһи хамсанна диэннэр. Бу киһи тугу эрэ туһалааҕы оҥорон эрэр диэннэр. Оччоҕуна харчы диэн туһа туһунан, харчы диэн таптал туһунан. Онтон эн таптаабакка сылдьаҥҥын, туһалааҕы оҥорбокко сылдьаҥҥын, умнаһыт курдук харчы көрдүүгүн эрэйэҕин. Ити оҕо туруга, эрэйии туруга буолар. Все? Ага. Нуччалар эттэххэ нет решимости буолуо. Ага, итини эрэлгэ кэрэҥҥин суох гыныаххын сөп. Решимостьтын решимость эрэл киллэрэн биэриэхпит. Ааспыт олохпуттан кэмсинэбин. Ааспыт олоххун уопут курдук ылынаҥҥын, Сардаана. Аны кэмсинэ олорбокко, болҕомтоҕун кэмсиниигэ тута сырыттаххына туох улаатарый? Кэхтии улаатар. Онтон болҕомтоҕун сайдыыга, үөрэххэ тоҕо кэмсинэбин диэн, тугу сыыһа оҥороммун кэмсинэбин диэн, уопсайынан кэмсинии диэн тугуй диэн. Кэмсинии диэн эн баҕа санааҕын өйүн уонна этин-сиинин поддержкалаабатахтар, тирэхтээбэтэхтэр. Ол иһин кэмсинии кэлэр. Хайа эрэ идеяҕын хамсаныы оҥороҥҥун олоххо киллэрбэтэххин, бэйэҕин ол идеяҕын туттунан кэбиспиккин. Мгм. Хэп ээ сөп формула успех эбит. Дьэ, наһаа үчүгэй. Кэргэним поддержкалыыра буоллар, кэргэним поддержкатыгар наадыйбаккабыт, кимиэхэ даҕаны сигэммэккэбит, бэйэбит. Мин идеям, мин санаам. Онтон дьэ үөрэнэн, тобулан, хамсаныы оҥордоххуна, эмиэ хайыаҕай? Эбэтэр кэргэҥҥин, ол аата мин кэргэним тоҕо поддержкалаабатый? Сатаан кинини кытары тугуй тыл булсубат эбиппин. Бэйэ-бэйэбитин истиспэт эбиппит, кэпсэппэт эбиппит. Ол иһин поддержкаласпат эбиппит. Кини эмиэ баҕара эн поддержкаҕар наадыйа сылдьара буолуо. Болҕомто идеяны олоххо киллэрэн хамсаныахха уонна сааһыланыахха наада. Мгм. Дьэ, ити систематын биэрдим, өйдөөтүбүт дии, салгыы бардыбыт. Дьэ, сыыһалар, ханнык сыыһалар? Киһини кыһалҕаҕа тириэрдэн кэбиһэллэрий? Былааннана үөрэммэтэх эбиппин. Буо! Аһа. Дьэ эрэ ханнык сыыһалар? Бастакытынан турар, системаны билбэт буолуу. Бизнес диэн, харчы диэн система. Харчы мээнэ кэлбэт кини системалаах. Ол системаны киһи билбэт буолан сыыһаны-халтыны оҥорор. Мин системаны билэбин. Бизнес систематын билэбин. Харчы хайдах кэлэр систематын билэбин. Билигин көрүй, системаны билбэт киһи диэн тугуй лабиринт иһигэр мунан хаалбыт курдук. Хайдах гынан киирэрин-тахсарын билбэт. Эбэтэр үгүскүт кубик Рубигы билэҕит батта. Бу кубик Рубик эмиэ бэйэтэ системалаах. Эргитэрин кини. Билигин саамай рекорд хаһый кубик Рубикка ким билэрий? Ити системаны билэр буолан олох онору түргэнник тырк гына холбоон биһэр барыта систематын билэр буолан. Онтон кубик Рубик систематын билбэт киһи хайыырый? Хас эмэтэ ыйы-ыйынан, күнү-күнүнэн оҥоро сатыа, холбуу сатыа, холбуу сатыа. Эн билбэт буолаҥҥын кини тугу дьүһүннэрэ тахсыахтара суоҕа. Онтон билэр киһи киэнэ тугуй сонно тута ааһан иһэн Аха, 10 сөкүүндэ. Вот. Ол иһин бастакы сыыһа система соҕутта. Аттарынаргар, былааннанаргар, үлэҕин оҥороргор, идеяҕын сааһылыыргар ити түмүктэри оҥороргор система соҕутта. Аха, ноль без палочка курдук эбиппин, таах мечтайды мечтайды сытабын, мечтабын сир шаара барыта миэнэ, онон астынан хаалабын. Мгм. Хамсаныыта суох батта. Билиитэ-көрүүтэ суох. Ол идеяҕын хайдах гынан хамсаныы оҥорон киллэрэри билбэт буолан. Система суоҕуттан идея олох киирбэт гыным диибин да туох эрэ материал суох буолан тохтоон хаалан иһэр. Аха. Элбэх харчыта куттаныы диэн баар дуо? Баар. Аһа, үчүгэй баайытык үлэлии, саҥаны айа тута сырыттахха туора дьон атахтыыра дьаабы, былдьыыллара бааллар бөҕө. Кэргэним тыа киһитэ мин хозяйствонан дьарыктаныахпын баҕарабын, кини наоборот онтон сылайбыт кыра эрдэҕиттэн. Мгм. Дьэ эрэ халҕыы. Билигин буоллаҕына бу быһа эфиринэн көрө олорооччуларга салгыы бу билии босхо көрүөххүт. Онтон Ютубка запиһынан көрө олорооччуларга этиэхпин баҕарабын салгыы ханнык өссө кыһалҕалар баалларый ханнык киһи кыһалҕаны ханныгы билбэт буолан киһи кыһалҕата үксүү турарый диэн хатаан кыһалҕатын иһиттэн тахсыбатый диэн бу систематтан ураты өссө ханныктар баалларын ол ону донаты төлөөтөххүнэ ото донат диэн манна быһааран биэрдим үгүс киһи донат диэн тугуй диэн билбэккэ ыйытаҕыт Донат диэн ол аата английскайдыы тылтан donate диэн пожертвовать, добровольный денежный перевод диэн, не предполагающий ответных действий от получателя. Отправитель сам выбирает размер суммы, которую жертвует диэн. Мин манна буллаҕына наһааттан жертвует диэбэккэбин эрэ бу билиини-көрүүнү ыларгытыгар диэн. Алын кээмэйэ икки мөһөөх тоҕуһунтан улахан туга 4 9 мөһөөх ити иһигэр хас даҕаны кэрдиистэр бааллар. Ити аллараа манна описаниеҕа көрөөрүн описаниеҕа онно ссылката сылдьар салгыы ким көрөр бу билигин бу донат курдук көрдөрдүм иһигэр бу үөрэх иһигэр туох баарын сааһыланыытын салгыы билэргэр киирэҥҥин уһуллубутун уһун версиятын көр диэммин билигин эфиргэ олорооччуларга эмиэ Этиэхпин баҕарабын, ким билигин бу билиилэри барытын олохпор туһанным, олохпун сааһылыырбар бу Боотуромна наһаа туһалаатым диэтэххитинэ, мин эһигиттэн эмиэ махталгытын бу донааттан ыларга бэлэммин. Бэйэҕит махталгытын бу маннык донааттан тириэрдиэххитин сөп. Көмөлөһөөччүлэрим ссылка диэнтэн ыытаарын, манна ссылкатын бу бүгүҥҥү эфир киэнин оччоҕуна эйиэхэ бу эфир уһуллубута букатынныы кэлиэҕэ. запистанан таҥыллан тахсан баран, эн кинини хаһан баҕарар хайааҥҥын хатылааҥҥын көрүөххүн сөп эбэтэр бэйэҥ чугас дьоҥҥор көрдөрүөххүн сөп, дьиэ кэргэҥҥэр көрдөрүөххүн сөп. Эппитим курдук уонна төһөнөн донат киирэр даҕаны хоччонон мин бэйэм билиилэрбин-көрүүлэрбин өссө эмиэ бу маннык киэҥ эйгэҕэ таһаараммын, вебинардары оҥороммун билиһиннэрэрбэр эмиэ бэйэбэр тон энергия кэллэҕинэ өссө үөрүүнэн билиһиннэрэр, кэпсиир туохтары системаны өссө киллэрэ туруоҕум, оҥоро туруоҕум дии. Инньэ диэн сөбүлэһэбит. Мгм. Сөп, кыргыттарым ссылки диэҥҥэ онно хайаарыҥ эрэ, көрөөрүҥ эрэ, донат диэни ылаҥҥыт сөп. Бүгүҥҥү эфир киэнин ким Лена оҥорбута. Донат сыаната 2 мөһөх солкуобай дуо? Донат кини 2 мөһөх тоҕуһунтан саҕала. Алын кээмэйэ. Аха, ол иһин бу билиилэр-көрүүлэр олохпун сааһылаатылар, туһалаатылар диэҥҥит эмиэ мин эмиэ үөрүөҕүм. Кыраҕа даҕаны астынабын, астыныгас киһибит. Бу босхо билиилэрбин-көрүүлэрбин, вебинардарбын бэйэн олоххор сааһыланаргар сүбэ-ама оҥостоҥҥун илдьэ сылдьар көрөөччүм саха киһитэ. Мин эйиэхэ этиилээх таҕыстым. Салҕыы бу маннык босхо билиилэрбин тарҕатарбар биллэн турар сүрдээх элбэх эмиэ сэниэ, энергия, үп-харчы ирдэнэр. Дьоммун хамнастыырбар, араас техниканы ыларбар, ол техниканы өссө бу сыһыарыылары туттарбар, ол онно эмиэ үп-харчы көрүллэр. Ол иһин салҕыы эн маннык босхонон туһаныаххын баҕарар буоллаххына, эн көмөн наада диэммин эйигиттэн көрдьөһө таҕыстым. Бастатан туран бу описаниеҕа донат диэни киллэрдим. Ол аата эн бэйэн көрөҥҥүн, төһө суумманы билигин миэхэ спонсордыаххын сөбүй диэн. Ким төһө суумманы ыыппыт киһиэхэ суумматыттан көрбөккөбүн эрэ. Бу салҕыы вебинар толору запиһын эйиэхэ ыытабын. Иккиһинэн, мин онлайн босхо онлайн сабыылаах кулууппар киирэҥҥин, күннүүн бииргэ диэн. Ол кулуупка киирэргэ биир ирдэбил бар. Хайа баҕарар мин үөрэхтэрбин, дьарыктарбын ылаҥҥын. Ссылка, сайт ссылката эмиэ описаниеҕа баар. Бу кулуупка киирии букатынныы. Уонна онно баар сабыылаах информацияны бу билиим-көрүүм толорутун букатынныы хаһан баҕарар көрө сылдьаргар эн туһанаҕын. Үсүһүнэн, вебинардарга аһаҕас бу быһа эфирдарбар онно кыттаҥҥын. Аһаҕас эфир кэмигэр, быһа эфир кэмигэр бу билии-көрүү толору барыта запистанар, уһуллар. Ол кэмҥэ бииргэ буолаҥҥын. Мантан ыла табыгастаах буоллун диэммин вебинардар киэһэ 8 чаастан саҕаланаллар. Бэйэн дьыалаларгын, үлэҕин барытын түмүктээн бараҥҥын онтон киэһэ олороҥҥун болҕомто уураргар. Салҕыы уонна өссө ынколаахтарга билигин тахсабын. Эйиэхэ ынколаах буоллаххына билигин бу граннары игин ылбыт опыттаах буоллаххына бука диэн миигин кытары сибээстэс. Биһиги бу үөрэх көмөтүнэн, бу дьарык көмөтүнэн граннарга кыттаммыт сүрдээх элбэх сахабыт киһитигэр туһалыахпыт диэн. Бу уйулҕа ньымаларын үгүс киһи туһанан, туттан, олоҕун сааһылаан иллээх олоххо кэлэригэр, сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр тупсарарыгар. Төрөппүттэр оҕолорун кытары бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүгэр, оҕо төрөппүтүгэр хомойо сылдьыбат гына Хомойуу диэн сүрдээх улахан алдьатыылаах чувство. Үгүс киһи олоҕо бу аҥардас хомойууттан эрэ хомойуох иһин түөрэ эргийбитэ. Эн тугу эрэ сыһыана алҕаһы оҥорбут дьоҥҥо бу буруйданыыларын уһуларга онно көмө буолар бу үөрэххэ, граҥҥа кыттарга эн билииҥ-көрүүн, эн сатабылыҥ олус наада. Ол иһин ынколаах буоллаххына миэхэ сибээскэ таҕыс диэммин. Көмөлөһөөччүм нүөмэрэ аллараа эмиэ описаниеҕа баар. Өссө мин билигин этиэхпин баҕарабын урбаанньыттарга, предпринимателлэргэ. Үгүс киһиэхэ бу балыктыыр күөгүлэрин, удочкаларын биэрэбит. Олоҕу олорорго сатабылларын арыйабыт. Ол оннукка көмө буол диэн. Эрэл үөрэххэ киирэллэригэр эн бу дьон оннугар үөрэхтэрин төлөөн биэрдин. Үгүс киһи үөрэниэн, дьарыктаныан олус баҕарар. Ол эрээри үп-харчы өттүнэн сатаан уйуммат буолан бу босхо билиилэри истэр. Ис дьиҥэр сүрүн билиитэ бу эрэл дьарыкпар баар. Эрэлгэ туох баар мин ньымалары биэрэбин. Киһи бэйэтин уйулҕатын сааһылаан олоҕор сатабылын хайдах үрдэтэрин, муна-тэнэ сылдьар киһи бэйэтин суолун булунарын, араас дьаллыктардаах киһи арыгылыыр, табахтыыр, свайптыыр, бу оонньууларга, азартнай оонньууларга игин кыттар буоллаҕына, ол онтон тахсарыгар суолу көрдөрөн биэрэбин. Онтон тахсар, ол онтон босхолонор, ити тутулуктартан тахсар суол баар диэммин. Сатаан кырбыыр, кинини атаҕастыыр, эриттэн сатаан барбакка олорор дьахталларга эмиэ көмөлөһөр. Бэйэҕэ эрэллээх буолан, хайдах бу арыгыттан, арыгылыыр киһиттэн босхолонору. Эбэтэр оннук киһиэхэ хайдах көмө буолары. Хроническай ыарыылаахтарга наһаа элбэхтэ ыарыыга киирэр, онкология буоллун, сүһүөх ыарыылара буоллун, ис-үөс ыарыылара, ити инсульт, инфаркт итилэртэн киһи эмиэ босхолонор. Куртах, ноор ыарыыларыттан. Бу ол ону кэпсиир үөрэх. Ол иһин эн предприниматель буоллаххына, ону таһынан бу үбү-харчыны хайдах үксэтэр туһунан эмиэ билиилэри биэрэн, эйиэхэ инникитин бу дьоннор үгүс махталлаах буоланнар эйигиттэн бараннар табааргын ылыахтара, өҥөҕүнэн туһаныахтара. Ону таһынан биллэн турар эн дьоҥҥо туһалаах буолан, бииргэ дьоҥҥо туһалаах буоламмыт. Мин инструменнарын биэрэбин, эн миэхэ сэниэ киллэрэҕин. Үбүнэн-харчынан. Уонна дьоҥҥо туһалаах буоламмыт Сахабыт сирин тупсарарга, сахабыт дьонун олоҕун сааһылаан биэрэргэ бииргэ сөбүлэҥинэн үлэлиэххэ диэммин. Онно ыҥырабын. Оттон онно кармаҕар плюс буолар. Ону таһынан өссө биир өссө вариант бу эрэл үөрэхпэр киирэҥҥит дьарыктанаҥҥыт. Бэйэҕит олоххутун сааһылааҥҥыт. Ханнык туох уроктары биэрэбиний, ханнык туох ньымаларга үөрэтэбиний, ол ону барытын киирэҥҥин салҕыы иһит. Ханнык тарифтар баалларый, бу тарифтарга мин тугу биэрэбиний? Ханнык ньымалары биэрэбиний? Ханнык билиилэри биэрэбиний? Ханнык дьарыктарга үөрэтэбиний? Уонна олор көмөлөрүнэн эн олоххун сааһылыыр, бэйэҕин тупсарар. Сыыһаны алҕаһы оҥорбут буоллаххына, ол буруйданыыгын аны сүгэ сылдьыбаккаҕын онтон босхолонорго. Кутталгыттан тахсарга. Аны куттана сылдьыбаккаҕын, кутталы намтатан, Кутталы харыстаныыга кубулутаҥҥын, олоххун салҕыы, бэйэҕин харыстанан, бэйэҕин таптаан олорорго. Кыбыстыыттан тахсан. Эрэлгин үрдэтэҥҥин, кыбыстыыны кыайаҥҥын. Уонна дьиҥ бэйэн санааларгар, бэйэн сатабылгар, үөһэ айыылартан бэриллибит кыаххын, ис кыаххын таһаараҥҥын, муна-тэнэ сылдьыбаккаҕын, тугунан дьарыктанаҥҥын олоххун тупсарыаххын сөбүн, ол ону арыйарга эйигин бу эрэл үөрэххэ ыҥырабын. Салҕыы ханнык тарифтар баалларын көр. Сөп. Салгыы ол иһин бу маны барытын харчыга сыһыан бизнес психологията диэҥҥэ үөрэтэбин. Бизнес кыараҕас сирдэрин булан быһаарабыт бу үөрэххэ. Ханна туох билиин тиийбэтин ол кыараҕас сирдэрин булуохпут. Билигин бу бүгүн олорон эрэҥин бэйэҕэр кыараҕас сирдэргин буллун дии, ханна туох кыһалҕалар баар буоланнар. Эн үбүн-харчын аҕыйах эбитий, тоҕо иэскэ киирэн хаалар эбиккиний, тоҕо кредиккэ олорор эбиккиний, тоҕо үбүн-харчын элбээн испэтий, тоҕо бизнеһин сайдан испэтий, тоҕо үлэн сайдан испэтий батта. Манна мин бу үөрэххэ системаны биэрэбин. Ол аата бэлисибиэти биэрэбин. Оҥоһуллубут бэлэм системаны. Ол ону ыл да тэп диэбит курдук. Ону ыл даҕаны боруобалааҥҥын көр, оҥор, хамсан диэн. Уже оҥоһуллубут, айыллыбыт схеманы, системаны биэрэбин. Салҕыы сааһылааһын. Үбү-харчыны аттарыы, бириэмэни сааһылааһын туох барыта дьаарыстаныыттан кэлэр. Дьаарыстаммыкка онно үүнүү сайдыы бар. Онтон хаоска туох да суох. Эп, салайыы эппиэтинэһи сүгүү туһунан. Улахан киһи эппиэтинэһи сүгэр. Кэргэним өйөөбөт, дьүөгэм тирэхтээбэт, дьоннорум көмөлөспөттөр диэн ити оҕо туруга сылдьар. Сатаан эппиэтинэһи сүгэ үөрэммэтэх киһи киэнэ. Онтон салайыы уонна эппиэтинэһи сүгүү улахан киһи туруга. Салҕыы аттарыы. Ити үбү-харчыны аттарыы, бириэмэни аттарыы, былааннааһын, инникини ханнык сыалга көтөбүтүй диэн. Олохпун туохха аныыбыный диэн, бу хаалбыт күннэрбин. Эн аҕам саастаах да буоллаххына эбэтэр миигин кытары аһаастыы да буоллаххына, биһи өссө да олорорбут, билигин олохпут аныгы кэм өссө уһуннук олоруохпут. Былааннааһын, олохпун туохха аныыбыный диэн. Ону таһынан олоҕу баланска дьүөрэҕэ аҕалыы. Ол аата бэлэсипиэппиттэн сууллан хаалбаккабыт тэбии, балансы тутаммыт барытын оҕону, урууну, дьиэни, аһы, таҥаһы, сынньаныыны, утуйууну, кэргэни ааспыкка ити биэрбитим дии 12 тирэҕи итэҕэлбитин, үбү-харчыны, доҕордоһуубутун, онно-манна бэйэбит сөбүлээн сылдьарбытын, айар дьоҕурбутун, айаны, кэлиини-барыыны бүүс-бүтүннүү барытын тугуй аттараммыт, баланска аҕаламмыт. Наар биир өттүгэр охтон хаалбакка, эбэтэр наар дьиэ кэргэнинэн эрэ охтон хаалбакка, эбэтэр наар дьүөгэлэргэ охтон хаалбакка, аһары трудоголик буолан үлэҕэ охтон хаалбакка, оҕону умнан кэбиспэккэ, эбэтэр наар оҕо буолан оҕолору эрэ кытары сылдьан ытана онно хайыы оҕо курдук буола сылдьыбакка Сөп. Дьэ оччоҕуна бу түмүгэр дохуот үрдүүр. Киһи олоҕо тупсар. Дохуот үрдээтэҕинэ, биллэн турар, ол үпкэр-харчыгар эн олоххун тупсарыаҕын, эн эрэ олоҕун тупсуоҕа. Мгм. Сөп. Миэхэ барыта суох этэбит, хата кутум сөпкө киллэрбит эбит бизнес үөрэҕэр астына күүтэбин, үөрэнэр бириэмэбин уларыйыы кыраттан кутулла сылдьарбын булан ылаары. Билигин саҕалаатын дии күөрэгэй. Ити үбү-харчыны аттарыы үбү үп ээ туох этэй иэстэн таҕыс үптэн үбү-харчыны аттарыы диэни билигин саҕалаатын. Саҥа итиннэ уже киирдилэр да эйиэхэ. Билигин киирбиттэр уһуллубут записьтарынан уже үөрэҕи саҕалаатылар. Ытаан бүтүөм этэ кэргэним бэйэтэ сырыттын. Аһа, вот, ол иһин бэйэҕэ эппиэтинэһи ылабыт, бэйэбит олохпутунан. Кэргэнин эн курдук чувствуйдаабат, кэргэнин эн курдук тыыммат, кэргэнин эн курдук олоҕу көрбөт. Эн бэйэҥ көрөҕүн, эн бэйэҥ сыттыыгын, эн бэйэҥ амтаһыйаҕын. Улахан киһи буолан барытын бэйэҕэ ылынарга. Эйигиттэн ураты уонна атын киһи ынчыктыы-хончуктуу оһоҕо, атын киһи баттатыы оһоҕо. Эрэйдэнэр буоллахха бэйэн эрэ эрэйдэнэҕин. Тоҕо эрэйдэнэҕин? Тоҕо диэн ыарахантан толлубут буолан. Үөрэх, эрчиллии диэн тугуй? Билигин ыарахан. Ол эрэн кэлин эйиэхэ чэпчэки буолар. Онтон билигин чэпчэкини эккирэтэ сылдьар киһи, онтон кэлин эйиэхэ ыарахан буолуоҕа. Кэлин онтон ытанааччы-соҥонооччу эн буолуоҕуҥ. Ити эт-сиин киэнигэр эмиэ үгүс киһи буолла туох диирий ээ чэ эмтэниэҕим туох этэй эмп көмөлөһүөҕэ диэн баар батта хайа даҕаны эмп эн эккин-сииҥҥин дьигинэ эмтээбэт ол эрээри эйигин хамсанар оҥорбот биир даҕаны эмп эмп оннук көмөлөһөрө эбитэ буоллар холобура бу ыалдьар киһиэхэ этэ холобур оҥоробун да кыһалҕалаах киһиэхэ Былыр үйэ бары оспут буолуохтара этэ, киһи. Онтон ол эрээри, тоҕо билигин дьоннор хамсаналларый, тоҕо дьоннор спордунан дьарыктаналларый, тоҕо бэйэлэрин эттэрин-сииннэрин көрүнэллэрий, иҥэмтэлээх аһынан аһыылларый? Тоҕо диэн, хамсаныы ол оннугар элбэх эми толуйар. Билигин үгүс киһи хаамар буоллубут, хамсанар буоллубут, сэрээккэлиир буоллубут, медитациялыыр, ис нэммитин көрүнэр буоллубут. Тоҕо? Ол быдан элбэх кыһалҕаны хайыырый, солбуйар. Сөп? Аһа. Бизнес үөрэххэ хаһан киириэххэ сөбүй? Бүгүҥҥэттэн киириэххэ сөп. Билигин уже киирбиттэрэ, бастакылар киирэннэр уже аҕалаабыттара. Аһа, Күөрэгэй бэйэн тугу хайаабыккын эмиэ үллэһин манна. Бара сылдьаргын тугу биллин көрдүн. Умом-то понимаю, улахан киһибин ээ, биир санаа ылыахха наада буот. Хаһан эрэ ылыахха наада. Ох була эппитим курдук оттон ыарахан күннэр өссө иннигэр кэлиэхтэрэ. Ол иһин эппиэтинэһи киһи бэйэҕэ ылыныы диэн. Атаҕастанааччы буола сылдьыбаппыт. Ол иһин мин билигин бу кыах биэрэбин, эһиэхэ возможность биэрэбин. Атаҕастанааччы буола ытана-соҥоно кумуллан баран сытыман диэммин, ол оннугар мин ханнык эһиэхэ илиибин биэрэбин, возможность биэрэбин диэн. Сөп бастатан туран, билигин үбүн-харчын эппиэттэспэт буоллаҕына, баан нөҥүө кредит да туһанан киирэр буоллаххына, мин баан бырыһыанын бэйэбэр ылынабын. Эбии төлөөбөт гына. Хаамай улахан обычно бааннар бырыһыаннара 121, 18 бырыһыан. Баан бырыһыанын киһи төлөөбөккө иэскэ киирэн эрэйдэнэр. Ол иһин эһиги телотын эрэ төлүүгүт бырыһыанын мин бэйэм ылабын. Төлүүбүн. Ону таһынан ити туох баар банк рассрочкалара барыта билигин төлөбүрэ суох ый буолан баран төлөбүрдээх. Бу билиигин көрүүгүн элбэтэн бараҥҥын олох инструменнары биэриэҕим, ньымалары биэриэҕим. Итини гын, маны гын диэнтэн барыахпыт. Оттон бастаан иһин биир эмиэ ракета көтөрүгэр иһин биир тугуй үөрэх эмиэ оҕо курдук иһин биир бастаан теорияны барыахпыт, онтон дьэ хамсаныылар, хамсаныылар барыахтара. Халҕыы ыйынан иэс төлөөн киирии баар. Эп, бүтүннүү суумманы барытын уурбакка эрэ ыйынан ый аайы төлөөн иһиэххэ сөп. Салгыы кыайбатаххына тохтуугун. Бу үөрэҕи мин кыайбат эбиппин, сатаан ылыммат мин. Холобура, ким ханнык таһымнааҕын билбэппин, ким хас саастаах киһи истэ олорорун, ким ханнык туох үөрэхтээх, сатабыллаах киһи истэ олорорун билбэппин. Ол иһин кыайбатах кыайбатаххына тохтуугун, салгыы төлүү-төлүү сылдьыбаккын. Сөп? Кыайбатым диэҥҥин эттэххинэ, тохтотобут уонна бу холобура ыйынан төлөөҥҥүн ыйын киирдэххинэ салгыы бүтүннүү барытын төлүөхтээххин дии-дии эйигиттэн ким даҕаны көрдьөөбөт. Төрдүһүнэн кыайбатаххына эмиэ тохтуугун онно үөрэх эйиэхэ сабыллар, хаалбыт харчыгын төнүннэрэбин. Холобура эн толору төлөөн киирбит буоллаххына, үөрэххэ толору төлөөн киирбит буоллаххына, мин хаалбыт харчыгын ону төнүннэрэбин, возвраттыыбын. Сөп? Мин салгыы сатаан үөрэниэхпин эбэтэр холобура доруобуйаҕынан баҕар хайыан араас буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин бу маннык төттөрү харчыны төнүннэрэбин диэн мэктиэлиибин. Бу маннык туохтары этэй көмөлөрү оҥоробун хайдаҕый? Сөп. Мин дьону буруйдаабаппын, тугу эрэ сатаан гымматах буоллахпына бэйэм буруйдаахпын, ылсыахха наада дии саныыбын. Ааһа, ол ылсарга билии-көрүү наада, система наада. Аһа. Үөрэх сыаната хаһый? Билигин итиннэ тиийиэхпит сөп, Светлана. Аһа. Сөп. Салҕыы. Хамсанарга үс суол баар. Батта хас биирдии киһи олоххо биһиги быһаарыныы ылынарбытыгар үс суол баар. Сөп. Аха, Арина хайа эрэ уларыт эрэ. Бастакытынан, баарынан хаалларабыт. Бу түгэҥҥэ сайдыы суох, ымсыы үөскүүр, дьону саҥарыы үөскүүр, оннук же хаоска сылдьыы, сааһыланыы суох, эмиэ били Шива многорукий буолан баран сылдьыы, барытын саба тута сатааһын, бииртэн биир баһаар ити умайыа, бу умайыа, бу кыһалҕа тириэҕэ, бу туоххайыаҕа система суох буолан ити үлэһитин баран хаалыаҕа, үлэ ол үлэһиккин аны киминэн солбуйаргын билбэккин эбэтэр хайа эрэ тугун этэй клиенин кэлэн тугу эрэ айдаарыаҕа чэ система суох буолла даҕаны киһи барыта ыһыллыы-тоҕуллуу бииртэн бииргэ олох маннык аа хаһан бу бүтэр хаһан мантан тахсабын уонна эбэтэр буллаҕына били туох кыра оҕо курдук атаҕастанааччы буолан ким эрэ кэлэн көмөлөстүн дии кимтэн эрэ көмө көрдьөөһүн дии. Саптан баран сытыы, куотуна сатааһын игин барыта батта. Эбэтэр иккис вариант бар. Бу бэлисипиэти саҥаттан айа сатааһын бу лабиринтан тахсар суолу бэйэ көрдьөөһүнэ, YouTube, кинигэ, быстах-остох билии, бу манна сүрдээх элбэх киһи бириэмэтэ барар, ити инструкцията суох мебель оҥорор курдук да сүрдээх элбэх бириэмэ барар, сэниэҕин сүтэрэҕин, наһаа элбэх сэниэ бара төттөрү-таары боруобалыыргар сөп тусыыһа дуу диэн кыах кыаҕын олох халтайга баран хаалар. Сөп. Сыыһа-халты сүрдээх элбэх, харчы манна сүтэр. Киһи хос-хос кредиккэ киирэн харчытын наһаа элбэҕи сүтэрэр. Маннык суол эмиэ баар. Эбэтэр үһүс суол. Миигин кытта харчыга сыһыаны уларытыы. Персональный тренердэр курдук били фитнескэ тренердэр бааллар дии эччийэр эбэтэр туоххатай массыынаҕа үөрэтэр ити вождениеҕа үөрэтэр да инструктордар ол оннук курдук бизнес процесстары бизнес процесстары бу бизнес систематын харчы хайдах эргийэн кэлэрин бүүс бүтүннүү барытын миигин кытары тэҥинэн бары Сөп бу мантан таларын бэйэҥ киэнэ. Тоҕо мин бэйэбин кытары талларабыный диэн, тоҕо миигин кытары харчыга сыһыаны уларытыы барыстааҕый диэммин салгыы уларыт баһалыста. Биһиги үксүн бэйэбитигэр учууталы дуу, биһиги үксүн бэйэбитигэр тренери дуу, персональный тренер игин буоллун, кими талабытый? Бу маны сатаабыт, бу маны ааспыт киһини. Батта. Мин бэйэм холобура ити биир хаартыскатыгар көрөҕүт дии. Хайдахпыный? Топ доруобайбын батта. Аха. Тоҕуһун киилэни үктээн почти 89 900 этим. 100 граммынан тиийбэтэҕим тоҕуһун киилэҕэ. Олох пыш-паш. Наачый олоробун дии. Сөп. Аха, ол ону буллаҕына, дьэ бу бэйэм фигурабын, тас дьүһүммүн көннөрөрбөр, тупсарарбар мин бастаан спортка тиийбитим. Ол онно бу фитнес тренеринэн Лиза Григорьеваны талбытым. Тоҕо мин кинини талбыппыный диэн. Бастатан туран мин сөбүлээбэтэҕим бастаан көрөн баран кинини иһэр. Мин Яндаҕа тиийбитим, ону Янда чиэ дии санаабытым. Онтон Янда солом суох диэн бу Лизаны миэхэ хайаабыта. Предлагайдаабыт, ону бастаан сөбүлээбэтэҕим. Ол эрээри мин кинини кэлин тоҕо сөбүлээммин, ытыктааммын кинини тренер быһыытынан ылбытым диэн. Кини бастатан туран миигиттэн 2 сыл аҕа, иккиһинэн кини түөрт оҕолоох уонна фигурата миигиннээҕэр быдан үчүгэй этэ. Ол аата кини олоҕор бэйэтэ бу түөрт оҕолоох, өссө миигиттэн 2 сыл аҕа уонна миигиттэн эдэр көрүҥнээх. Ол аата миигиннээҕэр тугу эрэ атыны билэр буолан, тугу эрэ атыннык хамсаммыт буолан диэммин дии. Киниттэн кини билиитин ылаарыбын, кини опытын ылаарыбын мин кинини тренер быһыытынан талбытым. Сөп. Ол иһин бу билигин холобура мин эмиэ бэйэм бизнеспин көрдөрөбүн. Итиннэ көстөр да суохту да. Сэттис ый диэн ханныгый? Июль дии, от ыйы. От ыйыттан. Аха. От ыйыттан бу Саҥа дьылга дылы. Эп хас ыйый? От ыйа, атырдьах ыйа, балаҕан ыйа, алтынньы, сэтинньи, ахсынньы. 6 ый дии. 6 ый иһигэр 11 мөлүйүөнү. Оборот 11 мөлүйүөн 6 ый иһигэр. Бу барыта система, бу барыта билии-көрүү буолан. 6 ый иһигэр кимиэхэ маннык дохуоттааҕый? 11 мөлүйүөнү оҥорор. Киһи барытын бу бэйэтэ билэн, аттаран сааһылыыр буолан, ол иһин мин эһиэхэ бу маннык эмиэ тренер буолуохпун сөп диэммин бэйэбин предлагайдыыбын. Сатыыр киһи, оҥорор киһи. Бу иһин барытын билэр киһи. Сөп. Тэҥҥэ сайдыаххайын, үүнүөххэйин, хайыаххайын диэн. Дьарыктаныаххайын диэн. Барыта дьарыктан, билииттэн-көрүүттэн кэлэр. Мгм. Оо, оччо суох буолла. Баҕа санаа мечта суох бу. Вот ол иһин билигин мин олох туохпун көрдөрөн олоробун, бу обороппун көрдөрөн олоробун. Кырдьыга даҕаны холобура киһи фитнес-тренер фигуратын көрдөрөр, бизнес-тренер оборотун көрдөрөр. Батта. Аха. Дьэ, ол иһин эн аҥардас өйгөр-санааҕар маннык оборот суох да буоллаҕына, киирэҥҥин, биллэххинэ-көрдөххүнэ сыыйа-баайа киһи бу манныкка тиийэр диэммит. Систематын биллэххэ, ньачаас түргэнник бэлэсипиэти тэбэргэ үөрэнэр курдук. Бу эмиэ барыта системалаах, бу эмиэ барыта туохтаах менюлаах да ас астыырбытыгар рецептаах, бизнес рецептарын барытын биэрэбин. Алта ыйга 11 мөлүйүөн олус бэрт хамсаныы наһаа үчүгэй. Аны көрүн, аны көрүҥ эрэ бу 6 ый устата ким миигин соцсетьтэргэ кэтиир игин кэмҥэ буоллаххытына мин барытын манна холкутук оҥордум. Туох да өлө-тиллэ кыыһырсыыта, этиһиитэ, ардырҕаһыыта, ким эрэ кытары туга суох да, өстөһүүтэ суох. Оҕобун оскуолаҕа үөрэттэрэ үөрэттэрэбин, оскуолаҕа международнай оскуолаҕа киллэрэн, бэйэбит Балига көһөн да көһөн буолла да кыстыы кэлэммит, саҥа дьиэ-уот, ону барытын санаан көрүн сөп киһи саҥа сиргэ кэлэн олорорун уонна ол оннук гына сылдьан өссө маннык харчыны үбү оҥоро сылдьарын. Тоҕо диэн барыта сааһыламмыт, барыта аттарыллыбыт, барыта системаламмыт буолан. Мгм. Сөп. Ити системаларын, ити сааһыланыыларын барытын биэрэбин. Үөрэниэҕим, наһаа мощный результат, ыһы, махтал. Сөп. Оҕобун кытары били туота дельфиннары көрө сылдьаммыт, барыта бүүс-бүтүннүү барытын аймахтарбын кытары билсэ сылдьан, тэҥинэн барытын оҥоро олоро. Мгм. Иэстэн тахсан үпкүн-харчыгын үксэт диэнтэн атын система дуо? Атын система. Ол иэстэн тахсан үпкүн-харчыгын үрдэт диэн ити биир күннээх 5 чаастаах үөрэх. 5 чаастаах үөрэх. Билигин мин маны барытын кэҥэтэммин, бүүс-бүтүннүү барытын бизнескэ кубулутаммын үс ыйдааҕы биэрэбин. Үс ыйы быһа дьарыктаныахпыт. Результат киһи системно дьарыктаннаҕына кэлэр. Эп, биирдэ рогу иһиттим, онно ону хамсанным, хамсамматаххына дуу, хамсаннаххына дуу буолбатах. Результат киһи системно оҥордоҕуна, ол иһин үс ый иһигэр киһи холобура ырыан сөп, үс ый иһигэр киһи фигуратын тупсарыан сөп. Батта ол иһин оннук курдук үс ый иһигэр ол эрээттэн сонно тута хэрэтэбин сөп, үс ыйынан сонно тута 10 мөлүйүөнү оҥоруоххут диэбэппин. Үс ый иһигэр эһиги базатын ылыаххыт, сүрүн билиилэрин ылыаххыт, онтон халты эмиэ хамсаныахха наада. Аха. Тоҕо бастаан сөбүлээбэтэххиний тренери? Таҥаһын сөбүлээбэтэҕим. Боростуойбай маайкалаах этэ. Ол иһин үөрэххэ киирэр эбиппин. Ааһа. Дьэ, салҕыы бардыбыт. Дьэ, ким үөрэххэ киирэбин диэн санаабыттарга билигин этэбин. Сэттэ тариф баар. Сэттэ тус-туһунан тарифтары оҥордум. Ол оннук курдук бастаан киирии тариф диэн баар. Киирии тариф 4 900 мөһөөх. Бу манна 2 нэдиэлэ иһигэр боруобаланан көрөргө. Бэйэн кыаххын, билиигин, көрүүгүн, этэргэ дылы IQ-гун, сатабылгын боруобаланан көрөргө. Бу үөрэҕи кыайыам дуу, кыайымыам дуу диэн. Мин киһини барытын бизнестээх буолун диэбэппин. Киһини барытын үптээх-харчылаах буолун диэбэппин. Манна эмиэ сатабыл, манна эмиэ билии, манна эмиэ туох наада, кыах наада. Эп, ол иһин 2 нэдиэлэ боруобаланан көрөргө мин кыайабын дуу, кыайбаппын дуу диэн. Биһи 3 сыллааҕыта Куланы кытары туохха барбыппыт, итэҕэл хаамыыта диэн эп үс ити туохтары этэй хочолоро кэрийбиппит сөп барыта үөһэ мырааннарынан тугуттан саҕалааммыт, Эркээниттэн саҕалааммыт, Эркээни, Туймаада уонна Эҥсиэли хочолоругар хаампыппыт сөп. Ол онно холобура 26 киһи кэлбитэ хаама. Бүтэһигэр 12 буолан тиийбиппит сөп. Тоҕо-тоҕо диэн били бэйэ кыаҕын, сүрэх баҕатын сүһүөх уйбат диэн баар. Дии бэйэ кыаҕын билиммэккэ, били бастакы же үөһээ мырааны тахсарга хас даҕаны киһи туораабыта холобура. Бастакы түүн кэнниттэн бу ыам ыйын бүтүүтэ этэ тымныы сир сииктээх тымныы түүнүн тыбыс тымныы ол ону түүнүн ыбыгыраан тоҥон хатаан уйбакка эмиэ хас да киһи туораабыта. Ол иһин эмиэ мин сонно тута бары киирэн үөрэнин диэбэккэбин бастаан боруобаланан көрүн. Кыайабын дуу суох дуу диэн. Бу мырааны хатаан дабайабын дуу суох дуу. Бу тымныы түүнү хатаан тулуйабын дуу суох дуу диэн. Уйабын дуу суох дуу диэн. Ол иһин киирии диэн тариф баар. 2 нэдиэлэҕэ боруобаланан көрү. Салҕыы кыайабын диэтэххэ, хаалбыт суумматын төлөөҥҥүн халкы үөрэнэҕин. Кыайбаппын диэтэххэ, бу 2 нэдиэлэнэн туоруугун бүттэ. Сөбүлэһэбит оннукка? Аха. Встречает по одежде, провожают по уму оннук. Бу барыта буор босхо дуо? Һоох, буор босхо буолбатах билигин хаччыларын этэбин. Салгыы харчы эрэл диэн баар. Тариф бу манна билигин халкы барыларын быһаарыаҕым. Бу манна миэхэ эрдэ үөрэммиттэргэ эрэллэргэ. Бу тирэх диэн тарифы кытары үүчүкчүлэр ол эрэн уратата диэн тугуй диэн мин эрэллэргэ эрэлбэр миэхэ үөрэммит дьоҥҥо махтанаммын куруук инник гынабын сөп миэхэ эрэммит эрэнэн миэхэ үөрэммит дьарыктаммыт дьоммор махтанаммын 20 000 чэпчэтии оҥоробун бу эрдэ миэхэ сылдьаҥҥыт дьарыктаммыккытын иһин Чэ, уонна аһа салгыы барыахха билигин барытын туохтарынан барыахпыт, тарифтарынан чугастык көрдөрүөҕүм, ыраахтан буолбакка. Бу үөрэх кимиэхэ наада буолуоҕай диэн, бастатан туран, бэйэ дьарыгынан дохуотка тахсыан баҕалаах дьоҥҥо. Бэйэ дьарыгынан дохуокка тахсарга. Эп кимиэхэ барсарый диэн, дьарыктаах дьоҥҥо. Туох эрэ дьарыктаах буоллаххына, дохуоту 2 бүк үрдэтэргэ, холобура, эн билигин 30 000 дохуоттаах буоллаххына, 60 000 буолуоҕа бу үөрэх көмөтүнэн. Кыра, кыра кээмэйэ эп. Холобура, 50 000 үптээх буоллахха, сүүһү. Мин маны гарантиялыыбын. 150 дохуоттаах буоллахха, 300 оҥорор буолуоҕун. 500 оҥорор буоллахха, мөлүйүөҥҥэ тиийиэҕин. Мөлүйүөнү оҥорор буоллахха, 2 мөлүйүөҥҥэ тиийиэҕин. 5 мөлүйүөн оҥорор буоллахха, 10 мөлүйүөҥҥэ тиийиэҕин. Мин 100 мөлүйүөнү оҥорорго билигин этэр кыаҕым суох, тоҕо диэн мин тренер быһыытынан бэйэм 100 мөлүйүөнү оҥорор иликпин. Ол иһин 10 мөлүйүөнү хайдах оҥорору үөрэтиэхпин сөп. Ким билигин 5, 6, 7, 8 мөлүйүөннээх дьону 10 мөлүйүөҥҥэ, 20 мөлүйүөҥҥэ тириэрдиэхпин сөп. Салгыы иэһи сабарга. Ким билигин иэстээх киһи? Хайдах иэһи сабар туһунан, иэһи хайдах сабабытый, хайдах аттараммытый, аттараммыт бу иэс лабириныттан хайдах тахсабытый диэн. Салгыы сатаан хамаанда хомуйбат киһиэхэ. Кимиэхэ даҕаны сатаан итэҕэйбэппин, үчүгэй киһини, үлэһити сатаан булбаппын, киһи барыта харчы эрэ иһин үлэлиэн баҕарар игин диэн итинник курдук санаалаах дьоҥҥо сатаан дьоҥҥо итэҕэйбэт эбэтэр өйдүүр, өйдөһөр, дьоммун сатаан булбаппын диир дьоҥҥо ол онно наада. Хайдах дьону өйдөһөр, өйөһөр буолары, тирэхтэһэр буолары. Онлайн атыыны боруобалыы илик компанияҕа дуу, салайааччыга дуу, киһиэхэ да дуу. Холобура, онлайн атыы диэн интернет көмөтүнэн WhatsApp буоллун дуу, соцсеттэр көмөлөрүнэн буоллун дуу, ол оннук атыылаан көрө илик буоллаххына, наар бэйэн дьиэн эрэ иһигэр били ол тугун этэй түөлбэн иһигэр дуу, нэһилиэгин иһигэр дуу, улууһун эрэ иһигэр дуу, эбэтэр Дьокуускай куоратынан эрэ муҥурданан хаалбыт буоллаххына, билигин бу маны кэҥэтэн географияны хайдах кэҥэтэргэ ол онно оннук кэҥэтиэн баҕалаах дьоҥҥо ол онно үөрэх үчүгэй буолуоҕа хайдах интернети туһанар туһунан улаатары дохуоту үрдэтэри саныыр киһиэхэ ол аата улаатар диэн масштабка таххар киһини хайдах масштабируйса гыныан баҕарар киһини ол ону үөрэтэбин бэйэтин билигин холобура 3, 4, 5, 6 сылы быһа наар бизнеһин биир таһымҥа туран хаалбыт буоллаҕына, онно масштабтан куттанар буоллаххына, хайдах гынаммын масштаб диэн холобура икки үлэһиппэр билигин хамнаһын хаҥардыы төлүү сылдьар буоллахпына, хайдах биэс үлэһиккэ хамнаһын төлүүбүнүй, 10 үлэһиккэ хайдах хамнаһын төлүүбүнүй диэн оннук саныыр буоллаххына, салҕыы 3 ый устата үөрэнэргэ уонна дьарыктанарга бэлэм киһиэхэ. 3 ый үөрэх дьарык заданиелар букатынныы онно записьтар баар буолуохтара. Кэпсэтэр WhatsApp бөлөхтөөх буолуохпут. 3 ый устата билигин дьарыктанарга бириэмэлээх дуу, бириэмэни аттарар кыахтаахпын дуу, үөрэнэргэ дьарыктанарга бэлэм киһини ыҥырабын. Салҕыы үөрэх дьарык хайдах барарый диэн. Үөрэх сахалыы дуу, нууччалыы дуу. Билигин ханнык тылынан саҥара олоробунуй? Сахалыы. Үөрэх сахалыы барар. Сахалыы тылынан кэпсии олоробун. Бу биһиги сахалар сайдыаххайын, байыаххайын аан дойду барыта маны олоххо киллэрбитэ, аан дойду барыта бэрэсибиэт тэбэ сылдьар. Хайа муҥун биһиги Түҥкэтэх буолан баран олоробутуй? Бэлисипиэппитин анньа сылдьабытый дуу, бэлисипиэти көрө-көрөбүт көрбөтөҕө буола сылдьабытый дуу? Ол иһин барытын сахалыы тылбаастааммын сахалыы барытын биэрэбин. Сөп? Мгм. Бизнестаах буолуохтаахпын да суох. Манна көрөҕүт дьарыктаах диэтим, бизнестаах диэбэтим, дьарыктаах диэтим. Ол эрээри хайдах гынан ИП-ны, самозанятайы игин арыйарыгын эмиэ барытын биэриэхпит. Наһаа үчүгэй мин эмиэ атын бэйэ дьарыгын баҕарабын. Талааннаах дьоҥҥо буо талаан киһиэхэ барытыгар баар. Ити эмиэ маарыҥҥа били аҕалбыт туохпун этэ хайыыбыный? Мин эһиэхэ идея биэрэ олоробун. Маннык ыраас идея биэрэ олоробун. Тугу кута олороҕутуй? Табыллыбатын. Табыллыбатын этэ олороҕут. Бэйэн бэйэҕитигэр хайыы олороҕутуй? Табыллыбатын. Ону этэ олороҕут. Мин ити суруйбутум дии холобура мин бу былырыын баччаларга Уус Алдаҥҥа тахсаммын дьону кытары көрсүһүү оҥоро сылдьабын. Уус Алдаҥҥа кими даҕаны билбэппин. Бүтэһигин 2010 сыллаахха дуу хаһан да сылдьыбытым, и то онно биир күнүнэн эрэ сылдьыбытым. Хоммотоҕум даҕаны. Күннээҕинэн кэлэ бара сөп. Бараммын экран туруора сылдьыбытым. Инньэ диэммин эмиэ төттөрүтүн саҥарбытым эбитэ буолла былырыын Уус Алдаҥҥа бараммын дьарык оҥоруом этэ да, суох. Ол кэнниттэн өссө Уус Алданнар астынаннар өссө миигин хас да тэрилтэ кэлэҥҥин биһиэхэ дьарыкта оҥор диэннэр өссө кистээн бара сылдьыбытым. Сөп дьарыктары оҥоро. Ол иһин киһи барыта табыллыбатын эттэҕинэ, туох да табыллыбат. Онтон эн хайдах табылларын тобуллаххына, систематын биллэххинэ, дьэ онно кэлэр. Талааннаах дьоҥҥо буогин диэҥҥин эмиэ табыллыбат өттүн бэйэҕэр көҥүллэммэккэ батта. Личный тренер дуу, ватсапка группа дуу үөрэтэргит. Итиннэ билигин тиийиэҕим, тарифтар хас даҕаны тариф баар. Сөп. Саха буолан сандаарыаҕын оннук. Сахалыы, началыы буолбат да. Сахалыы, нууччалыы буолуо да. Аха. Наһаа үчүгэйдии ымсыырдым аҕай. Дьарык баар, сөбүлэһэн. Табыллара элбэҕи билээри киирдэхпит дии, төттөрүлэспэккэ инвестиция бизнестээхпин, онно көмөлөһүөн дуу. Инвестиция өттүгэр Алексей этэбин мин билигин итиннэ көмөлөспөппүн. Точно этэбин. Инвестицияҕа пока көмөлөһөр кыаҕым суох. Мин билигин бизнеһи салайыыга ол онно көмөлөһөбүн. Бизнеһи киһи туруорарыгар саҕалыыр киһиэхэ көмөлөһөбүн. Бизнеһи салгыы сайыннарар киһиэхэ көмөлөһөбүн уонна бизнеһи масштабируйдуур, улаатыннарар киһиэхэ көмөлөһөбүн. Ити үскэ көмөлөһөр кыахтаахпын. Саҥа саҕалааччыга, салгыы саҕалааччыга бизнеһин уонна масштабка кэҥэтэн биэрэргэ ол онно көмөлөһөр кыахтаахпын. Сөп. Салгыы нэдиэлэҕэ иккитэ зумунан үөрэх барар, быһаарыы, ырытыы понедельникка уонна пятницаҕа киэһэ аҕыстан 11 уоҥҥа 11-гэ дылы буолуоҕа сөп. Зум уһуллубута сонно бөлөххө ыытыллар. Ватсабынан кэпсэтии, былаан оҥоруу, үбү-харчыны тыырыы, хамаанда тэрийии, бизнес структурата, эрэл бары дьарыктара, ньымалара бааллар. Манна өйдөөн кэбиһин, эрэл киэннэрэ киирэллэр, киирии киэннэрэ киирэллэр. Медитациялар, турукка киириилэр тоҕо диэн биһиги бэйэбитин сааһыламмакка сылдьаммыт, ис нэммитин оҥорустубакка сылдьан, хатаан үбү-харчыны киһи аҕалбат. Куттана сылдьан, буруйдана сылдьан, кыбыста сылдьан, хомойо сылдьан. Ол иһин манна үксүн бу эрэлбин ааспыттары ыҥырыахпын баҕарабын. Сөп. Уонна эбэтэр булаҕа бэйэтигэр эрэллээх киһини. Бэйэтигэр уже эрэллээх, бэйэн уже бизнестээх тугу эрэ оҥорбут, ситиспит, эбэтэр салайааччы буоллаххына, дьону кытары үлэлэһэр буоллаххына, дьонтон толлубат буоллаххына. Манна онно киһини ити ыраастыыр, эмтиир медитациялар кэтэх өйү кытары үлэлиэхпит, подсознаниены кытары хайаан да үлэлиибит. Мин бэйэм уйулҕаһыппын, ону таһынан бу маннык киһи уйулҕатын кытары, киһи дууһатын кытары үлэлиир ньымалардаахпын, олору кытары үлэлиэхпит. Салҕыы баар буолуоҕа рекламнай аһа салҕыы эргит рекламнай кампания рекламнай кампанияны хайдах оҥоробутуй диэн туох барыта эмиэ аттарыттан былааннааһынтан кэлэр холобура мин бу сүүрбэттэн тахса сылы быһа реклама. эйгэтигэр үлэлээбит опыттаахпын, сүрдээх элбэх рекламнай кампаниялары оҥорбутум, ону таһынан бу политиктарга да буоллун, ырыаһыттарга да буоллун, сүрдээх элбэх кэнсиэрдэри барыта рекламнай кампаниялары мин оҥорбут буоламмын, ол кэнсиэрдэргэ сылдьыбыккыт. Туохха этэй? Ырыаһыттарга. Ону таһынан ити политиктарга эмиэ быыбарга игин ити барыта рекламнай кампаниялар сөп, кимиэхэ быыбардыыргыт игин барыта. Вот итинник опыттаахпын, ол иһин рекламнай кампанияҕа сүрдээх элбэҕи биэриэҕим, сүүрбэ сыл опыт олох сүмэһинин биэриэҕим. Аха. Салгыы хамсаныы сүбэтэ, сорудахтар, сайтка хайдах киһи холбонорун, бу онлайн өттүгэр киһи сайт нөҥүө хайдах үбүн-харчытын аҕала олороруй, холобура бу мин Индонезияҕа олороммун хайдах оннук сайт нөҥүө харчылаһа олорорбун, бааннары холбоон биэриэхпит, хайдах гынан бааны холбууру, барыта практическай өттүгэр. Салгыы хайдах фото-видео албастар, билигин киһи барыта контент диэнинэн атыылыыр, хайдах киһи бу табаарын, өҥөтүн, бэйэтин видеоҕа уонна хаартыскаҕа түһэрэн ол албастары туттарый. WhatsApp, Instagram, Telegram балары киһи бэйэтигэр хайдах табыгастаахтык туттарын туһунан, YouTube туһунан өссө кэпсиэҕим, YouTube эмиэ туттуу, СМИ реклама, СМИ-гэ рекламаны биэрии, холобура, телевидениеҕа буоллун, араадьыйаҕа буоллун, итини барытын эмиэ дьарыктаныахпыт, барыта дьарыктартан турар. Сүрдээх судургу дьарыктары биэриэҕим, уустугурдубакка эрэ. Үгүс киһи барытын маны ыарахан баай курдук саныыр, уустук баай курдук саныыр. Хоох. Оннооҕор биир киһи маны барытын сатыыр, хайыыр кыахтаах, уйар кыахтаах. Барытын мин оҥорон олоробун, ону барытын хайдах судургутук өссө оҥорорго үөрэниэхпит. Телефон наада. Телефон наада. Телефонунан. Уустук туох даҕаны оннук маннык компьютер, ол бараас улахан элбэх бастакы сырыыга хаҕалааччыларга наадата суох телефонтан саҕалыахпыт. Ханнык приложениелар, ханнык сыһыарыылар баалларын игин барытын. Онтон, конечно, айфоннаах буоллахха өссө үчүгэй. Ол эрээри оттон Samsung игин ити телефоннар игин эмиэ бассаллар. Салҕыы Итиннэ телефоҥҥа миэстэ наадынна. Блогердары кытары биһи хайдах кэпсэтэбитий диэн, хайдах рекламаны кинилэр нөҥүө рекламалатыахха сөбүй, киһини бэйэни хайдах тарҕатыахха сөбүй, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Бу маннык вебинардары киһи хайдах оҥороруй, ол ону холонон көрүөхпүт. Сөп уонна ити эппитим курдук уһуллубут видеолары үс ыйга эбэтэр тарыыбыттан көрөн букатынныы киһи илдьэ хаалар. Ол билиилэри илдьэ хаалар кыахтааххыт. Ону таһынан өссө туттар материаллар бэриллэллэр, ол курдук дуогабардар шаблоннара, холобура бу дьону кытары дуогабардаһыы шаблоннарын биэрии, үлэһити кытары дуогабардаһыы шаблона, киһи үлэһити кытары хайдах дуогабардаһарый, ыйдааҕы төлөбүрдэр, ол аата ыйдааҕы төлөбүрдэри киһи хайдах аттарарый, хамнаһы да буоллун, киһиэхэ үлэһиккэ хайдах хамнаһы аттаран биэрэри, ону таһынан киһи ыйдааҕы бу ороскуотун иһин хайдах ол төлөбүрдэрин ааҕыытын киэнин ааспыт вебинарга сылдьыбыт дьоҥҥо таблица биэрбитим. Туһанныгыт да ааспыт вебинарга сылдьыбыт таблицабын. Бэйэҕит ороскуоккутун күннээҕи олоххут киэнин ким туһанна плюста туруорун. Аһа, аа, оо дьэ мин наһаа баҕарабын да эрэлгэ киирбитим бизнес эмиэ наһаа баҕарабын. Даана бастаан эрэли аас. Бу билигин эрэли аас, онтон бизнескэ күһүн кэлэр. Эп. Ким туһанна? Бэйэтин ороскуотун ким аахта? Таҕыста да? Так, аа, 4 9 мөһөх солкуойга үөрэх хаһан саҕаланар этэй? Олунньу 4 күнүттэн. Февраль, ой, бэсиһиттэн, олунньу 5 күнүттэн, февральтан, понедельниктан. Мгм. Пока хоох, пока суруна иликпин оҥоруом. Көрөҕүт, хамсаныыга тириэрдиэххэ наада. Хамсаныыга тириэрдэбит. Билиитин биэрбитим, бэлисипиэтин биэрбитим, аны хамсаныытыгар тириэрдэбит. Ону таһынан бу манна туттуллар приложениелар барыта баар буолаллар. Үлэһиттэр уонна контактара баар буолуоҕа. Ол аата тугуй диэн бу сайт оҥорооччу буоллун, реклама оҥорооччу буоллун, уһулааччы буоллун, дизайнердар буоллунар уонна араас бу туттар таблицаларбыт игин барыта уонна да атын элбэх баар буолуоҕа. Олунньу 5 күнүттэн пробнайга киирэбин сөп Тина. Телефонун нүөмэрин суруйан кэбис уонна 4 9 мөһөх диэкин суруй. Сурунааччыбын хамсаныы сорудах илик. Тугу кэтэһэ сылдьабытый Ирина? Тугу кэтэһэ сылдьабытый? Тоҕо хамсаммаппытый? Бэлэм бэриллибити. Просто көрдьөөн аҕай ылбыккыт дии. Олох ватсабым ыһылла сытар этэ дии, ажиотаж этэ дии. Миэхэ ыыппатылар, миэхэ ыыппатылар, миэхэ ыыппатылар диэн. Онно ылан бараммыт оттон оҥоруута ханнаный? Ыйааһыҥҥын тоҕуһунтан төһөнү түһэриннин, отуттан тахханы түһэриннин. Ааҕа сатаатым да букатын тиийбэт курдук дии. Буот, ол иһин харчыны аттарыыга үөрэнэ киириэххэ наада. Хайдах гынан үбү-харчыны элбэтэбин диэҥҥэ. Олунньуттан буолар да, олунньуттан, февраль биэһиттэн буолар, олунньуттан. Мгм. Сөп. Аха. Дьэ, ким онно өссө киириэн баҕалаах БП диэн бараҥҥыт телефоҥҥут нүөмэрин суруйаарын, салгыы темалар, ханнык темалар баар буолалларый диэн, тугу үөрэтиэхпитий диэн. Мгм. Бардыбыт. Аат-суол бренд пиар туһунан үөрэтиэхпит. Тоҕо аат-суол бренд пиар нааданый? Мгм. Уопсайынан бу тугуй диэн, аат-суол диэн тугуй диэн. Сөп, ааты-суолу киһи хайдах оҥосторуй диэн. Манна куруук этэбин дии, ырыаһыттар да буоллун, политиктар да буоллун, спортсменнар да буоллун, кинилэр ааттара-суоллара төрүөхтэриттэн баар биллэр буолбатах. Эмиэ оҥоруу. Манна ааты-суолу оҥоруу диэн баар. Холобура, бу билигин ырыаһыттарынан ылан көрдөхпүтүнэ, туохха да икки тыһыынча сылларга биһиги Женя Хлопков диэн. Кини холобура бу Далаананы, бу Сахаайаны, ырыаһыттары игин кини оҥорон таһаарбыта дии. Ааттарын, суолларын хэп Анастасия Готовцеваны игин аат-суол оҥоруута дии. Онно ол ону дьэ салҕыы хайдах гынан образ толкуйдаан балары сайыннарарый диэн. Ол иһин ааты-суолу киһи эмиэ оҥорор. Ити барыта киһи толкуйа. Холобура, Далаана дуу, Сахаайа дуу итинник буолан төрөөбөтөхтөрө өссө Сахаайаны уруккулар баҕар билэр буоллаххытына уруу холобура Николай Донскойу кытары төрүт кини аата-суола брена төрүт атын этэ дии. Ол онно холобура бу ким Женя Хлопков олорпута. Ол оннук курдук биһиги ааты-суолу эмиэ оҥостобут, бренд пиар оҥостобут бэйэбитигэр. Ити бастакы вебинарга сылдьыбыт буоллаххытына баай талым олох диэни быһаарбытым батта талым диэн тугуй? Аһа, талым диэн көстөр, биллэр буолуу. Ол иһин баай талым олох диэн. Баай талым олох биллэр-көстөр киһиэхэ кэлэр. Салгыы бу бүгүн кэпсии олорорум курдук бизнес структурата, системата барыта баар буолуоҕа, системнай. Кэтэх өйү кытта үлэ, мышление баар буолуо. Үгүс киһи бу тоҕо төттөрүлэһэрий, тоҕо самнарый, тоҕо саба хаҥарарый диэн тоҕо киһи санаатын санаатын сырдык өттүн буолбакка хараҥа өттүгэр, куттал өттүгэр, буруйданыы өттүгэр, табыллыбат өттүгэр тоҕо итиннэ салайан кэбиһэрий диэн уонна итинтэн киһи хайдах тахсарый диэн ол ону үөрэниэхпит. Былааннаныы, ааҕыы, суоттааһын баар буолуоҕа, аттарыныы, ону таһынан киһи бэйэтин иһиллэниитэ, интуиция, креатив, творчество, айар дьоҕур, саҥаны хайдах киллэрэбитий диэн ити өттүгэр баар буолуо. Салайааччы буолуу туһунан салайааччы буолан киһи эмиэ төрөөбөт. Манна холобура билигин салайааччы буолан онтукаҕыттан сылайа сылдьар буоллаххына, сатаан сүкпэккэ сылдьар буоллаххына, сатаан бэйэн бу холобура үлэлии сылдьар тэрилтэҕэр салайа дуу, эбэтэр нэһилиэк холобура салалтатыгар игин баар буоллаххына дуу, бюджетнай да үлэһит салайааччыта буолаҥҥын олороҕун онно отукаҕыттан сатаан кыайбат, бу сүгэһэргин кыайбат, толлор буоллаххына, ол онно туһалаах буолуоҕа. Киһи хайдах салайааччы буоларын, киһи хайдах бу эппиэтинэһи сүгэрин туһунан, ону таһынан үлэҕэ дьону ылыы, наайым, хонтуруол, эппиэтинэс туһунан. Үөрэтиэҕим. Ааһа. Сөп. 4 900 мөһөөххө киириэхпит этэ кэргэмминээн сөп Ольга хорошо ылабын аһа БП икки нэдиэлэҕэ туох билии ылабытый аһа икки нэдиэлэ устата бу саҕаланыытыттан барыахпыт ону таһынан аттарыттан бастаан былааннаныыттан аттарыттан барыахпыт биллэн турар икки нэдиэлэҕэ элбэх буолуоҕа Саамай сүрүнэ манна биллим дуу диэн ылынаргар. Ону таһынан билигин WhatsApp тугун таһааран биһэҕин кнопкатын. WhatsApp кнопкатын таһааран кэбис. Эппитим курдук бүтэһигэр да олорбут киһиэхэ өссө бэлэх баар буолуоҕа, харчы эргийэн кэлэрэ. Хайдах харчы хамсыыра эргийэрэ. Ол ону биэриэҕим. Аха, быппы кэргэнниилэр. Ылабын, сөп. Салгыы үөрэниэхпит рекламаны хайдах оҥорору, уһулары, тарҕатары, маркетинг, упаковка, уопсайынан реклама оҥоруох иннинэ хайдах киһи маркетинг оҥорорун, упаковка оҥорорун, сыана туруорары, сыананы аттарары, ааҕары, атыы уонна эргиэн туһунан. Дьэ, маарын эппитим курдук атыыны үгүс киһи билбэт буолан, атыы диэн тугун билбэт буолан, эргиэн диэн тугун билбэт буолан, ити касса диэн дии иһирдьэр буолан, ол иһин оҥорботтор. Дьэ, атыы психологиятын, эргиэн психологиятын ону быһаарыаҕым. Салҕыы харчыны ааҕыы, хамнас ааҕыы, дохуот таһаарыы. Бухгалтерия түөр үөрэниэхпит өйдөбүллэри. Мин бухгалтер буолун диэбэппин, хайдах бухгалтерияны киһи бэйэтэ бухгалтерга кытары тэҥҥэ кэпсэтэр буоларын ону үөрэтиэхпит сөп. Киһи өҥө уонна табаар оҥорууну уонна качествоны тутуһуу туһунан. Хайдах качествоны тутуһабытый уонна ирдиибитий бэйэбититтэн даҕаны, үлэһиттэрбититтэн даҕаны хайдах качествоны ирдиибитий. Дьэ, тарифтар тустарынан киирэбин. Параллельно эрэли кытары ааһыахха сөп дуо? Маннык диэххэ сөп Мэкээлэ. 4900 мөһөөхтөөххө киирэҥҥин боруобалаан көр. Бэйэн өссө үлэлиир буоллаххына ыарырҕатыаҕым. Иккиэн сүрдээх дириҥ үөрэхтэр. Мээнэ киһи ылла даҕаны ааһан иһэн ааспат билиилэрэ. Тоҕо диэн бу олох билиилэрэ. Киһи олоҕун билиитэ, киһи үптээх-харчылаах, киһи тыыннаах хааларын туһунан билиилэр. Тирэх билиилэр, олох акылаат билиилэр. Ол иһин мин билбэппин эн төһө энергичнэйгин, төһө билиилээххин-көрүүлээххин, төһө сатабыллааххын, төһө бириэмэлээххин билбэппин, төһө туох бизнестээххин. Ол иһин итиннэ сүбэм диэн бастатан туран эбэтэр бииригэр олох үчүгэйдик барыахха наада дириҥник, эбэтэр 4900 мөһөөхтөөххө киирэҥҥин бэйэҕин боруобаланан көр, кыайабын дуу суох дуу диэҥҥин. Тоҕо диэн манна мышление олох уларыйыаҕа, өй-санаа уларыйыаҕа. Салҕыы бизнескин арыйарга бэйэҕин буол боруобаланан көр ити киирии киинин туһунан ити 4900 мөһөөхтөөх икки нэдиэлэ Zoom эфир понедельникка уонна пятницаҕа буолаллар. Ватсабынан кэпсэтэр чат баар буолу үөрэх нэдиэлэтин кэминээҕи матырыйааллар бүтүннүү материалы барытын биэрбэппин, арыйан кэбиспэппин. Бу икки нэдиэлэ иһигэр арыллар материаллар баар буолуохтара. Уонна манна видео уһуллуута суох. Видео записьтара суох буолаллар. Инньэ гынан уонна икки нэдиэлэ сыаната 4900 мөһөөх. Холобура икки нэдиэлэ кэмигэр уһуллубут видеолар бааллар. Онтон халкыта суох. Ол туһунан этэбин. Бу харчы киирии диэн боруобаланарга, амтаһыйарга аналлаах тариф. Салҕыы Аха икки нэдиэлэҕэ түөрт дьарык, түөрт дьарык киирэр. Салҕыы эрэл диэн тариф бу эппитим курдук эрэлгэ миэхэ эрдэ үөрэнэ сылдьыбыт дьоннорго аналлаах тариф. Манна үс ый устата Zoom эфир, ватсабынан кэпсэтэр чат, материаллар барыта бэриллэллэр. Иэстэн тахсан үпкүн-харчыгын үксэт диэн үөрэх арыллар, бу запиһынан арыллар. Билигин сонно тута бүгүн киирбиттэргэ сонно тута арыллыбытынан барар. Сибилигин иэстэн тахсан үпкүн-харчыгын үксэт диэн сонно тута дьарыктаммытынан бараҕын. Ону таһынан манна баар буолуоҕа үс ыйдаах эрэл бары материаллара барыта баар буолуоҕа. Ол эрээри манна биһи эрэли үөрэппэппит. Эрэли мин тоҕо арыйабыный диэн манна биһи медитацияларын туттуохпут, ньымаларын туттуохпут. Ити медитацияны иһит, маны иһит диэммин ол олорго сорудахтары биэриэҕим. Эп эрэли манна ааспаппыт, эрэли мин үөрэппэппин манна. Салҕыы манна эппитим курдук сүүрбэ тыһыынча чэпчэтии. Аныгыскы тариф. Тирэх диэн тариф. Тирэххэ тиийэбит. Бу үүт-үкчү итинник курдук, эрэл курдук манна сыаната эрэ атын сүүрбэ тыһыынчанан үрдүк, 39 тыһыынча 9 мөһөх. Тоҕо диэн эрэли ааспатах тастан кэлэр дьоҥҥо аналлаах. Ол эрээри манна этэбин, холобура бу аныгыскыга харчыны да ааспыт, эрэли да ааспыт дьоҥҥо куруук миэхэ чэпчэтиилэр бааллар. Ону таһынан туох баар дьарыктарбын ааспыт дьоннор миэхэ күннүүн бииргэ диэн онлайн сабыылаах телеграм кулуупкар киирэҕит. Ол кулууппар Бу вебинардар толору записьтара барыта бааллар. Ону таһынан уйулҕа билиитэ-көрүүтэ, ньымалар бааллар. Олору төһө баҕарар олоххутугар туттар кыахтааххыт бэйэ-бэйэни тирэхтэһэргэ. Сөп, салҕыы бардыбыт. Харчы толору диэн тариф. Манна уратыта диэн тугуй диэн туох баар итиннэ барыта баар. Ону таһынан видео уроктар уһуллуулара букатынныы бэриллэллэр. Харчы толору диэн тарифка. Анарааҥҥыларга үс ый эрэ туттарга буоллаҕына, манна бүүс-бүтүннүү букатынныы. Сөп, бу сыаната 49 мөһөөх. Толору төлөөбүккэ 2 чаастаах тус ырытыы оҥоробут. Эн бизнескин, эн харчыгын, эн олоххун, тоҕо харчын суоҕун манна 2 чаастаах тус ырытыы оҥоробун. Тус ырытыыны интэриэһиргиир дьоннор, манна өссө этиэхпин баҕарабын, мин өрөбүл аайы, хас баскыһыанньа аайы киэһэ 7 чаастан 9-ка дылы тус ырытыыга баҕалаах дьоннору Zoom нөҥүө ырытабын. Ол эрээри манна тугуй диэн ырытыы таска көстөр холобура босхо киэнигэр сөп. Ким баҕалаах хоруйуоххун сөп. Манна разбор диэн баран, ырытыы диэн баран телефонун нүөмэрин баскыһынньа аайы ырытыылары оҥоробун. Ол онно үбүн-харчын туга Тоҕо суоҕун ол ону булан ыларга ааспыттааҥҥы тус ырытыы Ютубка тахсыбыта көрөөрүн үс киһини ырыппытым. Ол иннинэ өссө эмиэ үс киһини өссө ырыппытым, уопсайа алта киһини ырыттым. Ырытыылары көрүн, бэйэҕитин эмиэ истинин, үпкүт-харчыгыт тоҕо суоҕун, ханна киһи кыһалҕатыйа сылдьарын ол ону билэргэ туохтан сылтаан. Сөп. Хайыыбын этэбин, так, уонна өссө тугу эппэтим, тус ырытыылары дии. Так, кимиэхэ эмит туһалаабыккыт отзыв игин баар да эһигини саҥа биллим. Алена Ютубка киирээрсик, Ютубка Күн Тыгыйык диэн көрөөр, онно дьон санаата диэн плейлист баар, ол онно сүрдээх элбэх туох баар. Дьоннор бэйэлэрэ этиилэрэ тугу туһаммыттара ити эрэл киэнинэн харчы киэнин бу бастакыбын оҥоробун. Онтон үп-харчы үрдүгэр ити вебинар оҥорбуппун туһаммыт дьоннор махталлара телеграм-каналга Күн Тыгыйыкка махталлар диэн телеграм-канал баар. Ол онно эмиэ сүрдээх элбэх дьон махтала, тыла бу олоҕун хайдах тупсарбыта эмиэ баар сир. Аһа, тус ырытыыга өрөбүл күн эфиргэ кыттыаххын баҕарар буоллаххына, разбор плюс телефонун нүөмэрин суруй. Мгм. Сөп. Салгыы аныгыскы тариф. Аа, аныгыскы тариф дохуот диэн тариф буолар. Бу тариф уратыта диэн тугуй диэн. Манна дьэ ким, ким эрэ ыйыппыта дии тус персональный тренер курдук буолаҕын дуо диэн. Ол тариф кэлэр. 2-3 чаастаах биир тус ырытыы киирэр. Задание биэрэбин, онно анализ. Эн тоҕо үбүн харчытын суоҕун онно анализтыыбыт онно тугу-тугу гынары үлэлиэххин, тугу-тугу билиэххин наадатын ол ону задание гына биэрэбин сөп. Манна бу дохуот тарифы толору сыанатын билигин төлөөтөххүнэ, эйиэхэ өссө эбии бэлэх быһыытынан 2 чаастаах тус ырытыы эмиэ киирэр, оччоҕуна уопсайа 2 ырытыылаах буолаҕын. Бу сыаната 99 9 мөһөөх бу тариф сыаната. Харчыны ыам ыйыгар, бэс ыйыгар дылы төлөһөр кыах баар. Бастакы төлөбүрэ 10 000 гына эбэтэр эмиэ киириэх хайыаххын сөп, аҥардаан, чэппэрдээн төлөһүөххэ сөп. Оччоҕуна бу түгэҥҥэ ыйдааҕы төлөбүрэ 17 9 мөһө хаҕыс буолар. Хаалбыт суумматын киэнэ. Сөп. Бу өйдөнөр бу тариф үп-харчы уйулҕа лааҕырыгар уонна 20% чэпчэтии сайыҥҥыга. Салхыы. Аха. Махтанабын бу олох тулуктаһан хаалбыт дьоннору холобура үгүс киһи үптэниэн, харчыланыан баҕарар уонна хайыырый? Бэйэтигэр эрэммэккэ, бэйэтигэр санаабакка, санаатыгар баттатан, итэҕэйбэккэ, Билиэм, көрүөм суоҕа, олохпор туттунуом суоҕа диэн туохтан эфиртэн тахсан иһэр, тахсан иһэр, тоҕо тахсар? Бэйэтигэр эрэлэ суох буолан, бэйэтигэр эрэммэт буолан, бэйэтигэр итэҕэйбэт буолан. Ис дьиҥэр буоллаҕына тугуй, туох барыта билииттэн-көрүүттэн уонна хамсаныыттан кэлэр. Ити маарын систематын биэрбитим курдук. Ити системаны сатыыр киһи барытын ситиһэр кыахтаах. Дьэ, уонна үүнүү диэн тариф баар. Аха. Баһаалыста VIP иннин кэннитэ ити миэстэлэрин атастаһыннаран кэбиспиппин. Арина үүнүүнү холбуугун ох кэнниттэн кэлэр. Аха, харчы үүнүү диэн тариф баар. Бу тариф уратыта диэн манна тугуй диэн. Үс ый устата үстэ тус ырытыы бар. Эп анарааҥҥыга дохуотка биирдэ тус ырытыы буоллаҕына, манна үстэ тус ырытыы бар. 2-3 чаас олорон эрэммит кэпсэтэбит, барытын ырытабыт, барытын анализтыыбыт. Ону таһынан манна үп-харчы уйулҕа лааҕырыгар 30% чэпчэтии Ону таһынан өссө манна баар бастакы төлөбүрэ 20 000 солкуобайынан киириэххин сөп уонна салҕыы төлөбүрүн 5 ый устата 25 980 ыйдааҕынан хас ыйын аайы дохуотун үрдээн иһиэҕэ. Бу манна мин этэбин улахан холобура билигин дохуоттаах билигин примерно дохуотун 70 тыһыынча 80 тыһыынча дохуоттаах киһи киирэр. Бу тарифка билигин ортотунан 79 тыһыынчаны оҥоро сылдьар киһи киирэр. Уонна бүгүн толору төлөөбүккэ ол аата уопсай төлөбүрэ 149 тыһыынча 9 мөһөөх. Ол ону уопсай билигин толору төлөөбүккэ 2 чаастаах тус ырытыыны бэлэх оҥоробун. Аха, уонна дьэ бүтэһик саамай улахан тарифым VIP тариф диэн. Манна VIP тарифка мин билигин биир эрэ киһини ылабын, биир киһи уже киирбитэ, биир эрэ миэстэ баар, икки эрэ киһини ылабын. Биир сыл устата олох результатка тириэрдии анарааҥҥылар үстүү ый буоллахтарына, үс ый устата дьарыктанар буоллаххытына, онно видеолара букатынныы хаалар буоллаҕына, харчы VIP тарифка мин биир сылы быһа бу киһини кытары дьарыктыыбын. Олох результатка дылы тириэрдэбин. Манна киириитэ 499 тыһыынча тоҕус мөһөх солкуобай биир сыллааҕыта. Бастакы төлөбүрэ 100 тыһыынчанан киириэххин сөп уонна салгыы кэпсэтиинэн рассрочката хаалбыт сумматын. Ону таһынан манна үп-харчы уйулҕа лааҕырыгар биоһом бырыһыан чэпчэтии көрүллэр. Эбэтэр миэхэ хамаандабар киирэҥҥин стажировка ааһаҥҥын тэҥҥэ кухнятын барытын көрүөххүн сөп. Хайдах оҥоһулларын, бэйэн онтон бизнескэр хайдах маны барытын эмиэ олоххо киллэриэххин сөбүн. Мин бэйэм хамаандабын кытары хайдах үлэлиибиний, мин барытын хайдах аттарабыный, хайдах сметалыыбыный, хайдах тугу барытын ааҕабыный, ол ону барытын рекламнай кампанията игин хайдах оҥоһулларый, итини барытын кухнятын ис-иһиттэн билиэххин сөп сөп. Уонна эппитим курдук бу тарифка мин дьону кытта үлэлиир опыттаах, дьону кытары эрэллээхтик кэпсэтэр, бэйэтэ салайааччы эбэтэр бэйэтэ тус бизнестаах киһини ылабын. Манна саҥаттан бизнес арынар киһини ылбаппын. Саҥаттан бизнес арынар киһи ити кыра алларааҥҥы тарифтарга сылдьар. Онтон бу харчы випка була уже салайа үөрэммит эбэтэр 2, 3, 4 сыл опыттаах бизнеһинэн дьарыгырбыт киһини кытары үлэлиибин. Аха, махтал, Роберт, элбэҕи биллим, үөрэнэн көрбүт киһи диэн санааҕа кэллим. Дьэ, толкуйданар, сөп. Аха, тус ырытыылаах оһуобай дии, оннук, Полина. Аха. Сөп. Дьэ, тарифтары барытын кэпсээтим. Ырыт, туох эмэтэ ыйытыы баар да суруйун. Ханнык туох ыйытыылар баалларын, ону таһынан, таһынан этэбин, тугу эппиппин барытын гарантиялыыбын диэн. Бу эппиттэрбин бүүс-бүтүннүү барыта уруоктарга, дьарыктарга баар буолар диэммин. Ыйытыы баар буоллаҕына суруйун, ханнык туох ыйытыылар баалларын, онно билигин дьэ эфирбит түмүгэр кэлэбит. Аха, бэлэхтэрбитигэр кэлэбит. Бүгүн атыыласпыкка, эппитим курдук, үп-харчы сүүрээнигэр киирэбин диэн медитацияны бэлэхтиибин. Бу санааны сааһылыыр турукка киирии медитация. Сөп. Бүгүн а? Аха. Таһаар. Аха. Лааҕыр туһунан билээри, лааҕыр туһунан мин үчүгэйдик февральга кэпсиэҕим, сөп олунньуга кэпсиэҕим. Лааҕыр туһунан билигин кылгастык эттэхпинэ, лааҕыр бэс ыйын бүтүүтэ Сунтаарга буолар. Тугун билигин дааталарын этиим эрэ. Бэйэҕитин былааннанарга этэн кэбиһиим. Бэс ыйын 24 30 күннэригэр Сунтаарга тещин язык диэҥҥэ буолар. Ол ону билигин туохтаатыбыт, броньнаатыбыт, онно миэстэ. Ону таһынан Дьокуускай куоракка бэс ыйын 15-16 күннэригэр күн ыһыаҕа диэн буолуоҕа. Ыһыахтыахпыт. Бу ыһыах уратыта диэн мин холоро Туймаада ыһыаҕар уонча сыл үлэлээбитим, 9 сыл үлэлээтим быһалаах Туймаада ыһыаҕар Дьокуускайга хэп. Ону мин биири сөбүлээбэппин холобура ити Туймаада ыһыаҕар хэп. Биһи көрөөччү эрэ буолабыт батта. Көрөөччү эрэ буолабыт. Спортсменнар күрэхтэһэллэр, ырыаһыттар ыллыыллар. Били представление онно били представлениены көрөҕүн батта хэп. Аһа, онно били алгыс кэмигэр илиибитин унаммыт хайыыбыт эрэ дии, кыратык хамсанан ылабыппыт, онно бүтэһигэр бары хаба түһэммит оһуохайдыыбыт дии. Мин күн ыһыаҕа диэн атыннык хайыахпын баҕарабын, бу ыһыах уратыта диэн туох буолар диэн. Ким даҕаны көрөөччү буолбат, ким даҕаны мээнэ онно хаама сылдьар, тугу да дьарыктаммакка хаама сылдьааччы буолбат сөп. Күн ыһыаҕар бүүс-бүтүннүү бары тэҥинэн кыттабыт. Ыллыыр буоллахха бары ыллыыбыт, үҥкүүлүүр буоллахха бары үҥкүүлүүбүт, хамсанар буоллахха бары хамсанабыт, күрэхтэһэр буоллахха бары күрэхтэһэбит. Күн ыһыаҕа барыта оннук буолуоҕа. Ол аата мин хас биирдии киһи хамсанарын ону ситиһиэм. Сөп. Оонньуур буоллахха бары оонньуубут. Аха. Мээнэ тиийэммит били туох этэй атыыттан туохха эрэ хаама-хаама хаатыскаҕа түһэн баран онон тарҕаһыы эрэ буолан хаалбаккын. Сөп. Иэрийэр буоллахха бары иэрийэбит, күлэр буоллахха бары күлэбит. Аха. Сөп. Аха, салҕыы. Ону таһынан Сунтаар ыһыаҕар бара таарыйа ити бэс ыйын бүтүүтэ Сунтаарга онно лааҕыр оҥоробун. Бүлүү эҥэрдэр ол онно кэлиэххитин сөп. Ньурбалар, Үөһээ Бүлүүлэр, Бүлүүлэр, Горнайдар, Бэрдьигэс туохтан Бэрдьигэстээхтэн ити диэки барыахха сөп. Ону таһынан ити Сунтаар ыһыаҕар сылдьахпыт диэтим дии. Онтон от ыйын бүтүүтэ 22-28 күннэргэ июль от ыйыгар Аммаҕа буолуоҕа. Аммаҕа Три березы диэн ыллыбыт лааҕыры ол онно ыытыахпыт. Быйыл миэстэлэрбитин уларытабыт. Бу иннинэ 2 сыл устата Еланкаҕа Хаҥаласка оҥорбут буоллахпына, билигин маннык уларытыы киллэрэн биэрэбин. Сөп. Ити лааҕырдары итини эттим. Халҕыытын уонна сиһилиитэ февральга барыта баар буолуоҕа. Лааҕырга буллаҕына уйулҕа уонна бизнес. Уйулҕа уонна харчы. Эбиэккэ ыла уйулҕа, эбиэттэн киэһэ харчы туһунан буолуоҕа. Аха, ыйытыылары. Туһалааҕы иһиттим, сүбэҕэр махтал. Үүнүүгэ киирбитим биир ыйынан бүтүөхпүн сөп дии өйдөөбөтөхпүнэ сөп. Сөп. Бүтүөххүн сөп. Аха, сөп. Туһалааҕы иһиттим, сүбэҕэ киирэн баран салгыы буоллахпына эрэл тарифпын туһанан арааһыт арааһын төлөөн саҕалыахпын сөп дуо? Сөп. Наталья эрэлгэ эрдэ үөрэммит буоллаххына разницатын төлөөҥҥүн уһатыаххын сөп. Мин уже ылан олоробун 19.9 мөһөхтөөҕү ааспыт вебинарга ылбытым бу бүтүөр диэри олорбуппар приз тиксиэ дуо? Тиксэр. Тиксэр. Аха. Көмөлөһөөччүлэрбэр эмиэ этиэхпин баҕарабын, билигин истэ олорор буоллаххытына, эрдэ ылбыттарга барыларыгар эмиэ ыытабыт сөп. Аха, ол аата төһөнөн эрдэ киһи киирэр да оччонон элбэх бэлэҕи ылар, оччонон элбэх подарок ылар. Аха, мин 10 тыһыынчаны тоҥоробун диэн укпутум, онон эрэл харчы диэн дьарыккар киириэхпин син дуо? Аха, сөп, Таяра, киириэххин сөп. Аха, разницатын онтон эбэн биэриэххин сөп. Мгм. Көһөн биэриэххин сөп. Эрдэ төрөөбүтүм тиксэбит да подарокка бүгүҥҥүгэ тиксэҕит. Барбыт киһи ыһыахха кэлээр, Ирина. Элбэҕи биллим, махтал, махтал, махтанабын үтүө санааҕар киэҥ билиин үллэстэргэ, харчыга сыһыан үөрэҕи билиҥҥи турукпар олус наадалааҕын өйдөөтүм, махтал. Мгм. Сөп. Дьэрэ, өссө подароктарбыта тиийэбит. Бүгүн толору төлөөн ылбыкка этэрим курдук 2 чаастаах тус ырытыы буолар. Тус ырытыылар хайдах буолалларын, отон биллэн турар, бэйэ-бэйэҕэ атын киһи истибэтигэр били лично олорон тус ырытыы быдан аһаҕастык, быдан туохтук көрөр буолаа барыта конфиденциальнай эһэт. Онтон туох этэй ити Ютубка билигин реклама курдук тус ырытыылары көрдөрөбүн, тус ырытыы диэн хайдах барарын, ол онно биллэн турар ким биир киһи элбэх киһи көрөрүгэр тахсарыгар кэтэмэҕэйдиир бөҕө буллаа диэһэт. Ол иһин просто били билсии курдук таһаарабын тус ырытыылары. Бу өрөбүлгэ баскыһынньаҕа ким тус ырытыыга холобура бэйэтин ырыттарыан баҕалаах суруйаарын киэһэ сэттэ чаастан тус ырытыыны оҥоруохпут сөп. Разницатын буйга ыытыаҕым сөп Таяра. Аха. Таяра миэхэ элбэхтэ сылдьыбытын билэбин. Аха. Хайыахпыт, дьарыктаныахпыт. Бастакы төлөөччүлэргэ икки чаас кэпсэтии диэбиккит. Ахан толору төлөөбүттэргэ олор баар баар тахсыахпыт. Тини барытын сааһылааммыт аныгыскы нэдиэлэттэн хайыахпыт саҕалыахпыт. Интернетим мөлтөҕө ситэри сатаан көрбөтүм, олохтон хааллым. Айталина туохха көрөр, запиһынан көрөр, уһуллубутун. Улахан махтал саҥа сыаналаах туһалаах билиилэргэ хамсаныы киллэрэн сайдыбыт киһи. Оннук хамсаныы киллэрэн сайдыахпыт. Дьэ, уонна бүтэһик саамай олох түмүгэр дылы олорбут 195 киһиэхэ 195 түмүгэр дылы олорбут киһиэхэ билигин WhatsApp диэн эмиэ таһаар, ити WhatsApp диэн сурук кнопка турар дии, итини баттааҥҥыт система диэн тылы суруйун, система диэн тылы суруйбут киһиэхэ бэлэҕим тиийэр, харчы эргийэн кэлэр. Харчы эргийэрэ туохтан-туохтан тутулуктааҕын ол ону ыытабын. Ол. Авансалаахтарга подарок баар эбит, махталы кытта күүтэбин. Ыһыах сылдьыах, ыһыахха сылдьыахха сөп эбит. Ыһыахха сылдьыы билигин сыаната 2 тыһыынча эмиэ көмөлөһөөччүлэрбэр суруйун чэпчэки сыананан сылдьаҕыт. Икки күннээх ыһыах хонуохха сөп. Онно палатканан сытаммыт хонуохпут. Өссө үчүгэй хоно сытаммыт медитациялыыбыт. Киэһэ дискотека буолуо, күрэхтэһии буолуо, олох барыта баар буолуоҕа. Программатын эмиэ таһаарыаҕым. Системаны манна хоруйбаппыт, ити WhatsApp-ка хоруйабыт сөп. Аха. WhatsApp-ка хоруйабыт. WhatsApp-ка суруйдум. Сөп. Мгм. Дьэ, онно хоруйдаххытына эһиэхэ бэлэх кэлиэҕэ. Инньэ диэн тураммын, махтанабын уонна бүгүҥҥү вебинарбыт манан бүтэр. Мгм. Бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Бэйэҕитигэр төһө сааһыланыы кэллэ, төһө биллигитий, киһи бизнеһин хайдах сааһылаан, үбүн-харчытын хайдах үксэтэрин, ханнык туох билиилэр тиийбэккэ сылдьалларын төһө биллигитий? Махтанабын, наһаа да өйдөөх кыыскын чэгиэн буол. Ыһы, ылынабыт. Аха, махтал, махтал, махтанабын. Система. Опыт, үөрэх, билии, опыт. Билэн эрэбит, махтал, наһаа үчүгэй. Дьэ, ол иһин сайдыахпыт, саҕалыахпыт. Аха. Махтанабын, ситиһиини. Дьэ, инньэ диэн тураммын, субуотаҕа, субуотаҕа уйулҕа туһунан туох буолуоҕа? Вебинар буолуоҕа. Эмиэ киһи ис нэмин туһунан кэпсэтиэхпит. Субуотатааҕы баһаалыста тугу санатын эрэ кыргыттар теманы көмөлөһөөччүлэрим. Ханнык теманы субуотаҕа кэпсиэхтээхпиний? Аха, ол ону баһаалыста санатын. Туох перфекционизм туһунан, по-моему, кэпсиибин. Тоҕо киһи наһаа бэйэтин буруйданарый, кириитикэлэнэрий, по-моему, ол туһунан быһыылаах этэ. Сыыспат буоллахпына. Мгм. Ити тоҕо киһини хайыырый диэн намтатарый, салгыы сайыннарбатый уонна манна тугу этиэхпин баҕарабыный, бу билиилэр-көрүүлэр өссө бэйэҕит дьоҥҥутугар туһалаах диэтэххитинэ, бэйэбит дьоммут маны билэн-көрөн эмиэ тэҥҥэ сайдыа этилэр диэтэххитинэ, бу YouTube ссылкаларбын, бу вебинарым ссылкаларын тарҕатарга бука диэн көмөлөһүн диэммин көрдөһөбүн. Үгүс киһи, саха киһитэ бу муна-тэнэ сылдьыбатын, билиэххэйин, көрүөххэйин, аан дойдуну кытары тэҥинэн бэрэсибиэтинэн күүлэйдиэххэйин диэххэ дии. Хайа муҥун биһиги эрэ хайыы сылдьыахпыттабыт да, иэстэн күүскэ биикэм олоро сылдьыахпыт да. Аһа, махтал сүбэҕэр билиини тарҕатарга. Аны билигин ити билиилэрбитин хамсаныы оҥороммут, система оҥороммут олохпутугар туттабыт. Чэ, инньэ диэн тураммыт, аныгыскы субуотаҕа көрсүөххэ дылы, онтон баскыһынньаҕа көрсүөхпүт. Покаларын. Аһа, буруйданыы, критикэлинии, перфекционизм буортута киһи тоҕо сайдыбатый? Тохсунньу 20 күнүгэр босхо киэһэ 8 чааска көрсөбүт. Сунтаар лааҕырыгар барабыт иккиэн кэргэмминэн. Олох үчүгэй Ольга. Манна сэтиэхпин баҕарабын кэргэнниилэргэ, дьиэ кэргэнтэн, аймахтан кэлэр дьоҥҥо чэпчэтии бар лааҕырга. Үөрэхтэргэ суох, лааҕырга бар. Махтанабын. До встречи. Дьэ. Көмөлөһөөччүлэрбэр уонна тахсан, ватсабынан суруйун, көрсүөххэ дуу.